Buat Pak Makmun. Buat Bang Suryadi. Warung bingung gadang sawangan Bang Suryadi. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga Bapak Rohman Matum, Bapak Rohman Haji Matum meminta cerita yang berjudul Durasman Mencari Isi Ilmu Dua Kalimat Syahadat. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Durasman Mencari Isi Ilmu Dua Kalimat Syahadat. Selamat menyaksikan. Banyak orang. Si laut, jago, kedot, kedrot, dot, nggak pernah mainin dongdot. Kalau janda mah sering. Siapa itu? Wai wai wai. Hai, temen gua dok. Paranin ini, paranin. Paranin. Udah tenang. Merahan mah kudu diparanin aja dok. Paranin. Udah tenang. Jago, lumayan dikasih duit 100.000. Ayo, ayo. Junjukin mah gocapan sama cepean pun ada jadi 2.000-an. Ayo, mana ada. Girang, girang ah. 2.000 juga banyak pas kontainer masih nggak banyak. Hai, oh, teman-teman dari PKLB, iya. Lu tau PKLB? Tahu. Apa itu dok? Persatuan Kuli Bangunan. Ah, Persatuan Kuli Bangunan. Dari Bang Sopian, Bang Surya, Paranin ini, Paranin. Paranin. Doyan lu, doyan. Hah? Doyan. Hah? Doyan duit. Hah? Oh nggak doyan? Hah? Oh nggak mau? Apaan? Duit ya. Duit? Iya. Hah? Nggak mau? Nah. Ya ada. Paranin ini. Paran. Paranin. Jago. Sehat. Barang ini belum sehat barang. Joget tapi nyeri cangkeng. Ada kali bangsa cobaan mah. Buset, 6.000. 6.000 dok. Kumpulin. Ah? Kumpulin. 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 Lumayan ya. Iya. Beli cilok 6 biji. Iya. Kumpulin dok. Kumpulin cek. Oh, tuh si Dede tuh. Iya. Oh, si Dede tuh. Waduh. Yang punya kawasan. Siapa itu? Si Dede. Yang punya kawasan kampung apa itu dia? Iya benar. Kampung apa dok? Benar itu. Gak tahu lu. Benar. Lah sama sama gua. Dadah. Oh, dekat rumah si Yasin. Ya. Nah, Paranin dok. Paranin. Kumpulin dok. Ya. Nah, joget lagi baik. Joget. Dikasih mahkota gua sama si Dede. Cek jatuh tuh. Cek mana lu? Hah? Laut. Laut gua. Laut betul. Jago. Jago. Jago gua. Kagak dua, kagak tiga. 2 3. Monyet. Keluarnya 08 sia. Oi. Uang kas. Besok uang kas Mas Yal. Majadah. Terima aja. Oh, Bang Idrus yang punya wilayah. Aradin. Idrus yang punya wilayah rokok ongleng. Doyan, doyan. Hah? Asem mulut gua. Mau? Asem. Mau? Asem. Ya asem. Urusannya apa? Oi. DP tanggal 8 itu masih sial. Menjadah. Ini gimana ini dok? Hah? Doyan lo doyan. Coba gua lihat dulu. Ah, hilang lagi enggak ada. Ntar dok, tenang dok. Gua siapin dok. No wakil gua no paranin. Paranan. Paranan. Ya. Pas itu pas. Udah senang nunjukin kamerahan. Gak taunya mulangin korek gua, jadah lu, takutan lu kempes lu ya. Oh, Drik. Wah, yang punya kembangan ini. Paranin. Banyak saudara, Bang Piki yang punya selap panjang, Bang Edrik yang punya kembangan, Bang Baron ada, Bang Baron, ada Bang Baron. Ah, tadi udah nukarin gua liatin ya tuh anak, yang punya KJ. Alhamdulillah dok, punya KJ. Banyak kawan, banyak rezeki. Iya. Oh, Bos Kohar yang punya Poris, ada kali goceng mah. Hah? I, you understand? Alhamdulillah dok. Iya. Dikasih bodrek gua dok. Si Har nyewatin gua amat tuh. Mentang-mentang gua lagi meriangan dikasih bodorek. Manjada. Syukur alhamdulillah. Banyak kawan, banyak rezeki. Ah, oh, rokok ongleng. Banyak kawan, banyak rezeki teman-teman PKLB. Rokok apa itu? Ongleng. Ongleng. Nggak tahu lo ongleng. Hah? Yang zaman sekarang. Oh iya. Ya iya, kalau nggak ongleng nggak bakalan dapat wifi. Makasih buat teman-teman PKLB, pecinta kesenian Lenong Betawi, kompak guyup, sehat selalu buat kita semuanya. Lenong Betawi. Ah? Lenong Betawi. Ya itu dia. Yang jelas dong. Ayo, ayo, protes aja lu. Tadi lu ngomongin lain. Ah. Gua asem. Iya. Iya. Korek gua sial, kagak dah. Kagak. Gara-gara lu gua kagak ngerokor, dadah. Kagak lah, gara-gara lu gua belam sak-sak. Kagak ngerokok gua semalaman. Cek, jatuh tuh, cek. Cek, jatuh tuh. Emang siapa itu, Cek? Hah? Emang siapa? Dari wakil gua, Bang Dedi, 7 saudara. Sukses untuk kita semua warga kawasan yang punya pinggir rawa. Alhamdulillah keluarga besar Bapak Haji Matum nggak luput dari Lenong Sinar Terang. Buat keluarga di sini mudah-mudahan pada sehat semuanya. Amin. Amin. Ya, baik Ilian. Omong punya omong. Si laut boleh dikatakan jago muda. Punya kawan banyak. Udah takut aja gue mah. Jangan lagi namanya pakai baju. Belarak jatuh urusannya gue kabur. Dah. Orang jahat bagaimana gue udah takut aja. Baik Ilian. Belum sampai ruang gila selaku pimpinan. Tengok kawan daripada Mat Ceplek. Iliari. Mau lemparin tangan gerak putra diri sejadinya. Pendapat si laut segitu adanya segitu rupa. Baik ini hari gak boleh lama di rumah tangga. Sampai baca plek ini hari di mana adanya. Aja tuh jagoan itu. Kepiting menyapit kerang. Kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Maceplek asli anak dari Kuitang. Pakai baju nggak pernahnya dikancing. Ini malam pikiran Maceplek lagi melintang. Kemana juga aut-autan dok. Nih gara-gara gua ngeliat muka dia nih. Giliran gua keluar berbagi. Apa entar gua ke dalam udah habis. Emang. Tuh, temen. Iya benar. Bang Idrus. Aranin. PKLB. Kasih. Amperin. Bang Minyon. Bagus daripada diupload. Iya benar. Bang Menyon kawan kita Bang Idrus. Benar. Kasih duit dok. Iya. Iya. Dihitung dulu. Hitung. 1. 1. 2. 2. 3. 3. Tongkol. Yeah. Bandeng. Iya habis terima tongkol, terima kersir. Keren bahasa Inggris. Ucapin makasih. Oh buat temennya. Surya kasih apa rapi amat ini. Surya, atau ini memakan dari di kebun binatang. Itu kan cocok. Itu kan kita jalannya begini. Otomatis. Dia mah mau aja, jangankan pisang. Orang bolham aja digado sama dia. Aduh, kebenaran. Aduh, Menyan menyumpahin kita sakit kali ya. Atau kita masa sehat-sehat dikasih mixagrip. Lah emang hidung kita pelek. Bang Menyon. Mau dok mixagrip? Obat flu dok. Iya benar. Mixagrip. Beneran lagi pilek nih. Lagi pilek lu. Iya. Besok ke rumah gua. Oh, ngasih mixagrip. Udah gua kasih obat yang mustajab buat lu kalau pilek. Apa itu? Ntar kucing gua suruh ngisep hidung lu. Ini berapa gocap, ini berapa gocap, ini berapa, nomornya banyak, 4, jadi ke 200. Buset yang dikasih ceban. Mari, gua mau. Doain dok, biar teman-teman pada berkah, biar sehat. Amin. Biar sukses usahanya. Amin. Iya. Tuh bos Kohar. Kantongin dulu dok ini dok, benahin. Kantongin, jatuh tuh. Goyang. Bos tadi udah capek dengkul ini udah lemas. Goyang lagi. Kohar sama Cici Pani PKLB semuanya biar pada berkah, biar pada sehat. Ya. Bonus. Lo kan ada bonus ya? Ada. Gak mau, bos. Dok. Bonusnya endok. Endok. Gue mah dibagi endok dia, gue nggak mau dok. Endok dia mah gede sebelah, miring. Gak mau dok. Gue nitip. Sini aman. Dari bosku aman. Aman sini mah. Bener tak aman? Jamin aman. Awas, ntar gue begitu lihat tinggal kulit doang. Enggak, di sini aman. Aman. Oke. Ya. Penitipan di sini. Ya. Aman. Percaya sama Dodo mah. Yang namanya Mat Ceplek, guyon humor sudah pekerjaan dari Mat Ceplek. Kawan banyak yang udah berpartisipasi, tentunya kita doain biar sehat dari PKLB juga. juga biar barokah semuanya. Amin. Ya, ini hari. Sebelum Mat Ceplek mengingat punya kawan si Laut atas namanya. Pimpinan Bang Kilap. Pimpinan kedua wakil daripada Bang Kilap, Bang Mat Gaper. Ini hari. Sebelum berangkat ke tempat wakil pimpinan Bang Mat Gaper, tunggu pandai kawan si Laut. Mau ir pendapat gedor bumi lempar kepala bagaimana mesti. Ini lagu gali-gali. Lagu lama Betawi. Ini lagu gali-gali. Saya menyanyi sama kawannya. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Nyampe ini hari si Laut di rumah Ceplek. Ini hari coba, boleh dicoba kalau tembaga pengen tahu kerasnya kapas gimana sampai kambang. Hah? Hah? Temen Laut nyampe. Temen daripada Mat Ceplek ini hari nyampe. Ya. Hah? Nyampe. Ini Apa ngebletak begitu? Lumayan dapat opak. Garuk lu, kayak monyet. Waduh, nyakitin ini. Apa lu? Duh. Atuh. Kalau gue pengen beletak. Mulut lu bokyong, PA. Lah, kalau gue makan jengkol, makan puyeng gimana lu? Gimana makan jengkol lu? Orang di latar lu banjir kiong banyak. Rumah gua kebanjiran, pakai dibilang banyak kiong. Lah tanya Dedi. Kenapa? So orangnya mah Det. Kayak orang mah sok masang CCTV. Gua datang ke rumahnya cuma punya ayam 2 biji masang CCTV. Terus omongin. Konyol. Mending punya barang-barang berharga. Punya ayam 2 biji aja, ayam pitik pakai masang CCTV. Emang gua maling ayam? Goblok. Udah begitu, Det. So orangnya mah lagi, Dok, bikin pelangpang, Dok. Tenda. Oh iya. Gua kira kali tendanya bagus. Buset. Besinya, Det. Bos Kohar boleh mungutin di pik 2. Terus omongin. Ah, tuh tenda besinya begitu dicat pada timbul kayak orang keradak. Mungutin di mana? Ya orang bisa mungutin di pik 2. Lu tahu? Lah tahu dong, ya orang besinya gua tahu. Makanya dia lagi dicariin sama Sapam Security pik 2. Security. Halo. Bodo amat, mulut-mulut gua mesti ikut kek. Tapi salah bukan security. Yang penting gua mah ada T-nya. Oh berarti lu mati. Security, PA. Itu tadi ada T-nya. Udah begitu sok berata main det. Tanya Pak Haji Ali noh. Tendanya rubuh. Bisa jadi det, tendanya rubuh, orang biduannya pada lincus. Biduan yang kalau kayak bambu-bambu temiang, ruasannya panjang. Kakinya nyampe segala. Itu biduannya B2 mulu, bencong. Tuan rumahnya minta banci siap. Atau minta banci, si banci yang beneran banyak banci sini yang cakep. Banci yang kakinya kayak bambu temiang dicari. Malu. Malu lagi, tau malu lu. Tapi lu ngomong-ngomong biduan gua. Bukan biduan pada lincus begitu. Udah begitu bangkunya, Det, bangku. Bangku tenda, kan tenda sini mah bagus-bagus bangkunya. Buset, bangku plastik lo pada jinjak diiketin sama karet. Dibacain. Ngomong-ngomong ke situ-situ lo. Makanya gua mau ogah nanggap organ berata. Iya, orang biduannya lincus. Terus omongin terus. Mati angguran lo. Awas lu besok lu duduk di bangku gua, awas lu. Awas lu. Ya, dapat ngomong. Mati sekalian lo. Siapa? Lo. Lu aja mati. Mending kalau lu mati ntar bini lu gue yang ngawin. Ai. Doyan itu. Lu masih doyan? Oh, enggak dok, enggak jadi dok. Lu emang apa? Gua enggak mau ngawin bini dia. Lu emang apa? Kerjanya di pabrik mainan. Ai, ke situ-situ lu diomongin sial amat lu. Oi. Biarin. Udah begitu nih bininya, Pian, Bos Kohar. Kayak orang ngesok. Katanya ntar gua kalau Barata main, gua nggak mau nyari biduan. Bini gua suruh belajar karaoke. Oh, itu jelas buat apa punya bini bisa nyanyi. Orang bininya bini bayangan kalau kata si Dedi. Kok bisa begitu? Lah, kadang-kadang temen datang bini lu nyumpet, bagaimana nggak bayangannya? Nyanyi dah. Nyanyi. Kemarin sama lu duet. Karaokean. Duet sama lu kemarin. Kalau duet gak, kalau Miss Mama yang bagus, suara bini lu lah, bini lu bibirnya retak. Di situ dia omong. Lah bibirnya retak. Lah bini bayangan. Oh, sariawan, bener sariawan bini gua. Sariawan mah lidah yang retak. Bukannya bibir. Ini mah bibirnya ngajungat satu nih, yang satu ngajungat kemari, yang satu rebah kemari. Ilok begitu. Jadi ngomongnya nggak nyambung. Apa ngomongnya? Nyanyinya mah Det, Bos Kohar, yang sekarang lagu viral nih lagu nih. Apa? Itu sebotol minuman. Sebotol minuman. Nanti lu kebo itu sebut-sebut lu. Keceletot dikit nggak apa-apa. Ada lu. Bagus suaranya mah. Waktu bini gua mau calon artis. Cuman nggak menjerak. Kan kalau biduan mah tadi nyanyi rata ya. Gara-gara sebotol minuman, aku jalan sempoyongan. Asik. Kan bener. Lah bini dia. Kenapa emang? Gara-gara sebotol minuman, aku jalan sempoyongan. Jangan diterusin. Gue malu dengernya sial. Biar begitu juga artis, plek. Artis kentut. Pantas Barata belum main-main artis sebintang. Atau orang menyanyi yang benar. Kalau mau jadi artis mah yang bagus. Kayak orang mari itu perempuan cakep-cakep. Kenapa emang? Lalu gara-gara sekontol minuman. Udah jangan diomong, gue malu. Udah begitu rapnya. Kalau nggak ada kontol. Sakit ya. Jangan diterusin, gue malu sial. Lu mah sering ngelayap sih. Jadi gak begitu bini lu. Maluin temen nih. Ya, laut ya. Apa tuh? Maluin temen. Maluin temenan. Emang dia bilang gara-gara apa? Nggak ada, nggak jadi, nggak ada. Gue kan takut karena kartu merah. Remja. Udah begitu, Dok. Dia kan kawin udah lama juga, hampir 20 tahun ada lu ya? Lebih. Lu punya anak dua kan? Hah? Dua. Anak dua. Yang satu lelaki kelas 6 ya, lulus. Iya, ya? udah lulus. Yang Sapian emang gua tahu lagi di Ayunin aja. Ayun. Gua tanya, "Pok, kawin sama si Laut udah berapa tahun?" 20 tahun. 20 tahun. Punya anak berapa, Pok? Dua. Dua anak gua emang. Yang satu lulus kelas 6. Nah. Yang satu nih yang lagi saya Ayun. Iya. Baru bisa ngentot. Baru bisa ngesot, sial. Itu bagi yang rata bibirnya, yang nyambung bisa ngesot. Apa salahnya lu terusin sial? Lah kalau bini lu kan gak nyambung, bibirnya uing, jadi baru bisa ngentot. Bisa ngesot sial. Ngentot. Bener-bener si ceplek. Ngomong ke situ lu. Udah, emang bini kayak begitu. Udah jangan diomongin. Lah gak diomongin. Biar begitu juga bawa wisit. Wisit kentut. Ah. Gua mah marah kalau digituin. Marah. Marah gua. Emang dia bilang tadi bagaimana? Bini gua enggak ada. Orang ada. Udah. Bini gua jelek-jelek juga wisit, jangan lu suka omongin. Udah. Biar katanya swing, biar katanya jelek. Kapan lu sendiri sekarang di sini di kopi bini gua? Alah, kopi gua duit dari gua 6.000. Habis dan Lu jangan ketawa kira orang jadah lu. Dan kamu ke rumah Dedo kalau nggak bawa duit lapar kok. Lu Lo tanya Miss Mama ini Dano. Udah, ayo. Ngapa lu? Sekarang begini. Nyampe gua. Iya, gua tahu. Rumah lu. Sidun kopi apa? Sidun susu apa datang ke rumah lu? No, minum kentut. Dah. Pengen menyusup lagi. Jauh gua jauh nyampe ke rumah lu. Jauh gua tahu datang lu ke rumah gua. Nah, gua minta ampura aja sama teman. Kopi si Adin, si Ain. Bini gua lagi sibuk. Ngapa? Udah ntar kita ngopi aja di jalan. Emang bini lu yang ditelor nggak sempet nyediain? Udah, dem lagi sibuk. Kata gua remjada punya bini dia mah tidur di kos sabi, bininya mah di kampung kelor. Ada bego di belakang lu. Dibilang duda tapi punya bini. Dibilang punya bini tadi tidak bisa. Bisa ranjang dulu sementara. Gak kata gua lu. Udah. Ngapa? Sekarang jadi gara kopi nih. Lu sini nih rumah gua. Oh iya. Punya bini dia mau di kosambi, dia mau di kampung kelor. Bisa dulu ranjang. Ya, ada giliran yang ngopi begini gua keblangsak nih. Udah sekarang begini. Marah. Yang namanya kita lu tahu sendiri. Iya. Boleh dikatakan orang buas. Buas. Siapa yang gak kenal kita berempat? Si Laut, si Ceplek. Nah, pimpinan kita Bang Kilau. Bet. Wakil pimpinan kita Bang Mat Gaber. Bet. Nih hari datang lu gua tahu, tujuan lu gua tahu. Buat. Tapi gua nggak bisa bertanding. Buat. Masalahnya gua juga butuh naungan dari pimpinan. Buat. Wakil daripada Bang Kilap. Buat. Nih hari jangan lama. Mana? Di rumah tangga gua berangkat ke rumah Bang Mat Gaper. Gaper. Jauh. Dekat. Jalan kaki. Jalan. Ya udah. Ayo jalan. Iringin gua. Gua intilin lu. Iringin. Iya. Baik nih hari. Berangkat ke tempatnya Bang Mat Gaper. Iring siapa? Bagaimana keadaan Bang Mat Gaper? Berangkat. Kalau kurang-kurang lincahnya gua kabar turpian. Kecipir buah durian. Beli lilin ke kotape. Burung perkutut pakai mukena. Hadirin sekalian, terkenal si Gape. Masang buntut nggak kena-kena. Siapa dok tukang kromong gua keluar mukanya ditekuk? Sabin. Sabin. Si Sabin? Iya. Bukannya udah nanam jagung dia mah? Enggak, ini anaknya. Anaknya. Oh, anak si Sabin. Iya. Kemaluan ngeliat gua. Emang gede dia mah kemaluannya. Jauh-jauh dari tanah gocap ke rumah gua. Ngapain? Sepeda listrik gua ditawar 300. 300 apa? 300.000. Lumayan. DP 300 mah lumayan. Gua tendang lu sampai ke terminal lu. Kemana? Iya, gua tendang sampai ke terminal belum tahu gua. Itu kayak gitu. Gua PKR tadi gua. Iya masuk ke Citra 8. Begitu gua nanya sama tukang tambalnya orang Medan. Pak numpang tanya Pak, yang ada lenong mana? Beras bah, habis beras makan gabah. Bandel, bekarat, betirem, nggak ada tandingan. Jagoan. Iya bang. Paling kalahnya sama bini. Jagoan kalah sama bini. Kalah sama bini enggak jagoan ke siapa? Gimana kalahnya? Yang udah gak udah. Kenapa? Pulang main dari Bintaro. Jauh ya? Jauh orang perjalanan 1,5 jam. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh matahari mentorot baru sampai. Jauh. Jauh. Lebat aja bini gua lari ke dapur. Nyeduh kopi? Bukan. Lah, ngapain? Kepala gua digedik tampang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancar? Enak. Gua nggak nangis, jagoan. Jagoan. Mobil aja gua banting. Waduh. Mobil. Mobil gua banting. Mobil kan berat itu. Mobil yang suka di jalan. Iya berat kan itu. Bukan, mobil itu bukan. Mobil apa? Mobil-mobilan. Mobil beneran mah tolong gak pada patah. Cuma gua kesurupan. Jagoan kesurupan. Gua paranin dulu rezeki. Iya benar. Waduh. Mentang-mentang bebas. Mainnya di kolong panggung. Gua mau kencing kagak jadi karera orang. Emang kenapa? Itu tukang gendang. Emang kenapa? Tinggal matanya lurak lirik. Makasih bang. Iya. Semoga banyak rezeki. Amin. Disehatkan keluarga. Kenapa neng? Cuma gua kesurupan dok. Lah, kan jagoan kesurupan. Ih, kesurupan enggak jagoan enggak siapa orang gila gak kesurupan. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil netek. Enak itu. Enak bener itu. Si nangka liwat warteg. Gak disangka bakal netep. Kebesokannya bini gua yang kasurupan. Gantian. Gua juga aneh kasurupan bisa gantian. Surupan apa itu? Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya itu? Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Nyender mah apa? Oh, itu nyender sama dasarnya. Rajin Yasin mukul gendangnya lu. Gua kasih bonus lu besok lu pagi nasi goreng campur. Enggak campur apa-apa, campur lumpur. Berapa menit kemudian bini gua nangis dong kegelintingan. Waduh, kenapa itu? Pengen beli HP Android. Beliin atuh. Mana gua nggak gablak duit. Terpaksa gua beliin utang pinjam juga. Iya, bini baru. Bini baru berangkat gua ke toko. Gua beliin itu HP yang masih dibungkus kardus. Waduh, baru. HP baru yang merek keluaran sekarang, lu tahu mereknya? Merek apa? Merek Novisut. Iya, yang di toel ngejengkrit kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Itu HP Novisut itu. Jangan ketawa. Anak dari Cikande. Paling beken, yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Oh, sakti. Bisa ngilangnya bagaimana? Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Punya kawan dua. Si Ceple berikut selaut. Tapi gua masih di bawah naungannya Bang Kilap. Iya. Sebab Bang Kilap yang lebih tua. Gua bodoh, si Ceple bodoh, si Laut bodoh, Bang Kilap yang ngedidik kita. Bukan begitu? Tahu. Kan lu kagak tahu. Nah, gua mau orang jauh, mana tahu. Aduh, lu orang Sangrila. Ya, satu ingatan, dua pikir. Belum tinggalkan ini tempat. Pat-pat kulipat, benang kusut jadi ketupat. Oh. Siapa dapat ini hari mah? Mana? Nyampe rumahnya Bang Mat Ceplek. Mat Kaper. Ceplek gua salah. Mana ini? Gimana nih? Terus? Maksud lu? Jadi mesti dipukul. Lu berani apa takut? Nah, gue yang takut belakangan dah. Lu bagaimana lu? Lah gua yang berani belakangan. Berani belakangan. Lu yang takut duluanan. Lah, gue takut. Nah, lu takut ntar gua lari pulang. Enak di lu, enak di gua. Ini dah lu. Sana lah. Sana. Situ lu. Takut kena golok. Jangan situ. Sana. Gua mau berantem, mau gulat, takutnya lu di situ kena golok. Sana. Sana. Lu jangan di situ, sial. Gua mau berantem. Mau berantem gua. Kalau di sana takut kena golok, kalau di situ takut kedupak. Terlalu dekat. Pindah lagi. Jangan di situ. Sana noh. Sana. Sana. Tawa lagi dulu. Enak itu. Kepala gue pengen meletak. Bang. Keluar bang. Saya si Laut temen abang. Kepala gue masih ada. Untung tiarap lu. Kepala gue masih ada nggak? Ada, PA. Gue takut ditembok. Tembak. Udah, lu coba. Dor kata dia. Tunggu. Bang. Set kumis gua dicabut. Asyik. Kumis gua tuh sial. Gagok kumisnya pakai dicabut. Ketahuan gantengnya gua. Kalau kayak nasi uduk, Put. Ilok jago muka kayak nasi uduk. Lah itu diraup. Jago gua. Weh, salah itu. Hah? Salah kumis masa naron. Salah. Salah. Oh iya. Salah gua. Hah? Minggir. Mana? Lu noh, sana minggir. Mana? Iya tungguin. Gua makan nasi jadi kentut lu. Situ. Anak ribet ya tuh nih. Bininya si bayangan. Weh, PA ini mah sakit beneran. Alis gua. Bang. Maju! Gua bikin pala sama kaki nyisa. Golok disundul. Emang gua Messi. Tenang bu jago. Ngomong doang lu seloa lu. Kabutin golok kabur lu. Enakan orang PA makan di warteg nggak diomelin. Itu orang gila bego. Oh lalu ngomong gede. Kalah lu, kalah. Kalah sebodoh-bodohnya pimpinan wakilnya. Lah kita mau geblek-geblek anak buahnya. Kita kapan menangnya? Emang sutradaranya sama Asmat Suruja kalah mulu? Gitu? Iya. Lah besok gua menang deh sekali-sekali. Udah panggil lo. Pimpinan. Bang, saya bang. Kembang gurita tumbuh di karang. Kalau sudah cinta diambil orang. Gajah mati ditanduk kambing. Gajahnya PA. Lah kambing kecil masa ditanduk sama kambing? Tanya apa mau apa? Oh, saya bang. Udah terusannya buat ntar di bulak engkong. Oh, emang muka gue WC ngobrol. Lek. Saya bang. Lu bukan si Ceplek. Ya iya. Muka lu pucet amat, Lek. Ilok. Tadi saya udah dikasih mixagrip. Oh, mixagrip bukan obat pucet. Emang bukan obat pucet? Bukan. Yang saya kasih dodo sih tadi. Kalau obat pucet mah bukannya mixagrip. Apa bang? Puyuson. Ay, itu menambah pucet. Berdua sama siapa lo? Ini Laut. Si Laut? Ya. Oh, teman kita. Oh, suruh masuk dia. Apa sih? Temen gua kecit-kecit amat, Dok. Wow, jangan lihat kecitnya, Bang. Ya, kayak botol minyak angin. Ada amat ya. Kecil gua, Bang. Kemarin nungguin serangan pajar orangnya. Iya, gua nungguin serangan kata gua pintu belakang jadi buka, gua mau gua buka nggak tahu ikan. Udah jangan ngomongin serangan pajar, gua begadang sampai pagi. 1000 kagak, gocap kagak. Mau bagaimana serangan pajar orang gua jalan lu, rumah lu salah lap segini seleher. Udah jangan diomong. Iya. Nyampe ini hari si Laut sama si Ceplek. Oh, lo yang namanya si Laut. Iya. Iya, lo nggak saling ngomong. Tadi udah kapan, Bang? Kapan? Tadi. Buset. Kalau kata gue jago PA, kepanjer mah nih. Ingat sial. Kata gue lo udah 15 hari. Jangan diomong, sial. Lu ngumpain gue melulu lu. Iya. Mentang-mentang gue kemarin mariangan. Mariangin. Itu yang begini. Iya, yang ngegeter. Iya. Oh, sama. Lo yang ngeliat si mama ini. Coba lu pentangin. Ya. Ada apa coba? Ya biar katanya ini awak masih gak gagal saya bela-belain, Bang. Ya. Iya, takut. Udah jangan dibahas masalah itu. Takut si Ceple mati saya. Laguannya kalah kemarin. Oh. Iya. Saya takut makanya ini hari saya bela-belain dateng bang. Iya. Iya, ini gimana bang? Iya, oh iya lu. Mampus. Ngomong mulu. Ngomong 2 meter muncratnya ke gua kan. Ini begini bang. Ya coba lu bentangin. Si Laut mungkin bimbang masalah ngebentangin perjalanan kita. Iya. Abang kan tahu. Betul. Bang, begitu yang tadi saya ngomong. Oh begitu. Atuh lu sama kawan, jangan galak-galak Laut. Ini kan kawan lu si Ceple. Ya ilah, apa goyang begini siram dada. Udah Ut, besok mau jangan ikut gua lu. Gua ada 7 hari jam main begini ringsak awak gua. Ini begini bang. Ya. Yang namanya kita kan jawara. Tukang jalan. Tukang jalan. Betul. Boleh dikatakan siapa pimpinan kita? Oh iya, dari Sabang sampai Maroke. Dari Sabang sampai Maroke. Betul. Anak digigit toke. Bang Kilap. Ya. Boleh dikatakan wakil daripada Bang Kilap, Bang Mat Gaper. Selaku pimpinan Nah, kita. saya kawan dari Bang Gaper. Iya. Laut. Berapa lama kita jalan? Di hutan, merajalela, merampok, membunuh. Itu pekerjaan kita. Lu kenapa? Woi, rokok gue hilang sebungkus, Pak ya. Loh, lancip kayaknya. Lancip amat ini. Apa bang? Dulu. Ini nggak aci nih. Ini maling beneran ini, Bang. Gua nggak kerasa, dasar bekas maling bener jatuh, nggak kerasa dikitin acan. Ini begini bang. Ya, coba. Saya datang sama si Laut. Ya betul. Boleh dikatakan mau bicara sama abang. Iya. Bagaimana tentang perjalanan kita? Ah, Plek. Laut. Si Laut si matanya kemana ya anak? Waduh, ini kudu dipegang. Emang lu mau kemana Laut? Lu kalau mau berangkat mau istirahat, ngomong sama gua. Agak bang. Kenapa? Saya mengikuti apa kata abang. Ikutin apa gua? Iya. Nah, dengerin gua ngomong. Ya iya. Pegangin PA. Ya bang. Oh? Ya. Gua tahu kedatangan maksud tujuan lu ke rumah tangga gua. Terutama sekali lu jangan perlu dihormatin. Sebab kita adalah orang bujang yang nggak punya bini. Betul, bukan begitu? Keluhan kita, walaupun kita jago, kadot, tapi kita kalau nggak ada cuan, kita seperti ayam kena air. Lemes. Bukan begitu dok? Iya. Perlu tidur. Cuan, itu duit bahasanya. Cuan, lincuan. Maksud tujuan gua, kita jalan kemana pakai baju hitam, celana hitam, udah pasti orang mencurigai kita sebenarnya. Nah, itu. Bukan begitu? Kita jalan sesatu. Runding damai kepada Bang Kila. Bagaimana caranya kita mendapat uang, tapi tampang kita jangan seperti kayak buronan. Bukan begitu? Kapan waktu kita berangkat ke rumah Bang Kila? Sekarang, jangan lama-lama. Yuk. Nah, ini dia sekarang ini. Begini. Ya. Kita kan memang kawan berempat. Gua tahu kan keadaan lu lagi kurang sehat. Bener. Apa salahnya bang? Si Laut tungguin aja di rumah abang. Oh. Nanti apabila kita ada kesusahan, si Laut juga ada kesusahan, baru kita tak ngokin si Laut nih. Nah, Laut, bagaimana? Lu dengar si Ceple ngomong? Ya, saya mah turut apa kata abang, saya mah. Iya, coba. Kan abang segini-gini juga wakil saya kapan? Betul. Ya. Nah, begitu dah. Ah, lu tunggu di rumah tangga gua. Iya. Gua mau berangkat ke rumah Bang Kila. Nah, kalau misalkan gua hasil dapat uang banyak, lu juga pasti senang. Nah, itu saya mah turut daripada ucapan abang. Gua beliin lu motor yang pantatnya gede. Oh, motor apa kira-kira bang? Motor mehe. Nmax. Ayo, jangan lama. Ut, lu tunggu ya. Lu tunggu di rumah gua. Nanti ya. Kalau gua ada ya. kebutuhan sama lu, gua samper lagi lu biasa. Ya, lu gua samper nanti kalau misalkan jam 2 gua kurang tenaga, pasti lu gua telepon sama gua. Ayo dah bang, kita berangkat. Yuk, ayo. Oh, lu tunggu rumah gua. Ah, baik, saya berangkat samper ke tempatnya Bang Kila. Apa pengabaran? Thank you. nih. Ngomong tuh. Gua telan dari kaki. Nyungsang. Jago! Beneran. Jago. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya itu. Waduh. Masa jagoan rumahnya atep? Ada siapa itu? Gua tendangin nih rumahnya. Dia kira gua bebek memeri. Waduh. Waduh. Dia nggak tahu hidup gua sekarang. Kenapa tuh? Lagi keadaan mandarita. Waduh. Orang Sulawesi aja Mandarita. Bini mampus. Ya. Bini. Mati. Oh. Terus? Mertua modal. Mertua mati juga. Mati. Yang siapa namanya? Nenek pecek. Ya. Dia mah tukang opak bukan? Tukang opak juga kaya. Oh. Bandanya di wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau. Di tengah-tengah? Ambreng-ambreng. Ya. Sakit apa itu matinya? Mertua gua. Iya. Gara-gara ngegoreng tempe. Ih. Ih, lo goreng tempe aja pakai Orang mati. dulu mah jorok. Kalau di rumah pakai kutang doang yang talinya gede. Iya emang nenek-nenek begitu. Begitu ngegoreng ya. Iya. Kancing kutangnya yang atas putus. Waduh. Tetenya kecebur gitu goreng. Atau matang itu mah. Apa kayak jantung pisang. Mati. Soalnya tetenya panjang ada 2 meter. Ai. Ada mati. Itu bini. Bini gua cakep. Yang siapa namanya? Di sini. Ai. Kan kakinya pedok. Bini kakinya pedok diceritain. Bagaimana itu nafsu apa enggak itu? Gua kalau mau tidur sama bini gua minum dulu dah topi miring. Aduh. Gua mabok. Orang udah mabok apa gak dikacar? Iya emang. Tukang keromong. Dengkul dilepit aja dikacar. Tukang keromong begitu nih. Tukang keromong lagi. Mati bini gua. Sakit apa lagi tuh bini? Gara-gara ngambil bantuan langsung tunai. Oh, BLT. Antri. Waduh. Ke sono besi, kemari besi, antri didorong. Gua cerot aja. Apanya? Tetenya kena besi. Meletus. Meletus. Mati jadinya. Mati. Aduh. Udah kakinya pedok mah gua inget. Iya. Waduh, ban. Gara-gara pedok nih. Pedok. Manusia nggak ada yang sempurna. Iya. Kecuali rokok. Itu mah bukan sempurna. Oh, bukan. Iya. Gigo hubul. Hubul. Lu tahu kan? Iya. Sekarang ini gua punya anak satu. Oh, dapat anak. Cakep anak gua. Perempuan laki. Kemarin ada yang lancong gua sepeda, sepedanya gua injak-injak. Ay, siapa itu? Nggak tahu, matanya rada kiers. Masanya anak jagoan lancong bawa sepeda. Waduh, bener. Gua tanya-tanya katanya orang curug. Orang curug? Iya, tukang bakul. Masanya anak jagoan dikawin sama tukang bakul. Umur berapa tadi anaknya? 17. Waduh, senang itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih, negara kincir angin di mana? Lu mana tahu ke Citra 5 aja keder lu. Soalnya di Belanda. Oh, kuliah. Ambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Kang Cendol kali. Ngomong-ngomong namanya siapa tuan? Namanya si Vanessa. Waduh. Artis itu mah. Waduh. Nong Vanessa. Waduh, bener. Vanessa. Waduh. Ngapain di dalam? Nong di sana pengen masak di dalam, bapak pengen makan, lapar pak. Lu baju makolot lu kenapa dipakai? Atuh Nong nggak punya baju, ini aja nggak pakai celana dalam. Ih, nggak pakai celana Nong? Enggak. Anak ngambil ke makolotnya nih. Emang? Makolotnya rada beser emang. Dia bilang apa? Nggak pakai celana dalam. Emang tadi saya ngelihat nggak pakai. Oh. Udah jangan nangis. Emaknya udah mati, jangan ditangisin. Bener, Nong. Ntar bapak kawin lagi sama orang gak garum peni. Ay. Emang bapak masih laku? Ya, bapak menang kayak emas 24 karat. Di mana Gagaro Company? Ya, di nyebrang tol. Di mana, Pak? Solo nyebrang tol. Nyebrang apa? Lu udah dewasa. Kenapa Bapak? Mesti banyak pemikiran. Tuh. Pelingkiran apa ya, Pak? Otak jalan. Pikiran, Bapak. Nah. Berarti pinter ini anak. Benar. Vanessa. Pak. Pak. Tuh, anak rada idiot. Emang. Bapak. Waktu emaknya bunting 9 bulan gua di penjara. Oh, kenapa begitu? Emang kalau ada di rumah gua tuain nggak idiot. Bapak. Nong tadi disuruh pulang sama guru, Bapak. Kenapa nyolong kapur? Aduh, Nang belum bayaran udah 7 bulan. Loh, bayaran? Iya, Pak. Anak jagoan mah nggak bayaran. Loh. Udah gua rubuh-rubuhin sekolahnya. Bayaran lah. Loh, ada kagak anak jagoan. Anak lurah aja bayaran. Emang? Kapan lu masuk sekolah lu? Hari Senin, Pak. Guru lu laki perempuan? Perempuan. Bilangin sama guru, Bu, besok bulan 3 dibayar. Tuh, tenang, Neng. Bulan 3, Neng. Bulan 3, Pak? Iya. Januari, Februari, Maret, Pak. Bulan 3. Lah bener itu bulan 3 mah. Januari, Februari, Maret. Maret, bulan Maret bener. Lu lagi gak pada makan sekolahan. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Pelindung bepunduk juga nggak ada itu. Lah dari mana gue bayar? Kerja kagak gajian belum. Atuh makanya Bapak kerja, Bapak. Jadi supir tanah kayak apa kayak, Pak? Buset, mata gue udah remeng-remeng begini bisa nyebur semua. Atuh Nang jajan dari mana? Udah, lu kan udah gede, bantuin usaha orang tua. Usaha apa, Bapak? Kerja di pabrik beling kayak di mana? Atuh Nang ngapain kerja di pabrik beling? Biar kalau nggak ada apa-apa beling lu makan. Bapak. Ya udah Nang bantuin Bapak kerja ya, Pak ya. Tuh, benar nih. Tuh, hebat anak gua. Benar. Berarti bijak ini anak. Nah. Kerja ya, Nong? Ya, Pak. Nong pengen kerja yang enteng-enteng, Pak. Oh. Ya, modalnya dikit tapi untungnya gede, Pak. Oh, mau dagang. Ya. Oh, dagang pelembungan. Tahu dong. Iya, mah. Emaknya dia lagi ngidam pengen makan balon. Kata dia merah manis, gak tahu baru digigit meletus. Pak, Nong pengen jualan kacang ya, Pak. Nah, kacang. Iya, Pak. Kacang, emang kacang? Ada 3 rupa kacang, ada 3 rupa. Oh. Lo mau jualan kacang dong? Itu benar. Enteng kacang, Bapak. Enteng. Modalnya? Modalnya juga kecil, tapi untungnya gede, Pak. Jadi bagi 3. Iya. Untung 1, untung 2. Bener, Pak. Kacang yang mana lu mau dagang? Ada kacang kering, kacang basah, kacang demek. Tuh, kacang demek yang mahal betul. Kacang yang mana, Nong? Kayaknya yang mahalan mah kacang demek, Pak. Waduh, Nong, jangan dijual sama orang. Ntar babak yang bayarin. Biarin tuh kacang babak ragot dong kan. Emang masih doyan kacang? Hah? Masih doyan kacang. Kalau yang demek mah. Sampaikan salamku sama si Panji Tengkorak. Udah jangan dagang. Kacang mau didagangin. Atau habis nama usaha apa, Pak? Malu juga dagang kacang nggak habis-habis. Gua tumbukin tiap hari. Ya, kacang ditumbukin nggak malus. Lu ketawa lagi lu. Enggak, Pak. Emang itu kacang apa ditumbukin gak halus-halus? Wah, lu tanya si Dodo. Anak kadang nanya segala kacang ditumbukin. Aduh, Nang kan masih kecil. Orang Nang kan belum ada bulunya. Jadi boleh nanya kali. Oh, jadi belum ada bulunya? Apa kata dia? Belum ada bulunya. Udah cempat begitu. Bulu tangan. Pak. Hah? Kalau Nang gak boleh jualan, Nang pengen kayak temen Nang jadi biduan, Pak. Nah, enak nih baru. Oh iya, mungutin saweran gitu, Pak. Banyak tuh. Waduh. Emang gua kenapa? Demen punya anak biduan. Pih. Emang kenapa? Apaan biduan lah tukang ngambilin duit orang. Duit aki-aki udah mau mampus dia ambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain. Masih dikerowot juga kantongnya. Itu yang naik semuanya gungkuk-gungkuk aja. Buset. Jangan-jangan. Tetangga gua udah demen sama biduan bebeknya 600 habis. Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20, tinggal 20 ketahuan sama bininya. Nah. Berantem pagernya pada jeblak. Jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dongdot. Wah, cocok nih. Jadi dongdot, Pak. Iya. Emang dongdot sama biduan bedanya apa, Pak? Nah, beda. Kalau biduan banyak soek mulut atas. Tuh, ditunjuk. Kalau dongdot? Lu rasain aja. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Enggak tahu, yang hitamnya enggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mau mati, bareng gua tanya emang kenapa lu ngenah? Orang mana itu? Orang sono, orang Uliwiliang. Pak. Ya udahlah, Nong pengen jadi ini Pak, jadi yang pintar ngaji itu, Pak. Nah. Oh, mondok. Iya, Pak. Bagus nih anak. Benar, perempuan tuh. Kalau dia berarti kalau gua nggak tutup umur dia bisa ngaji. Benar, Pak. Ngajinya ngaji kalong apa ngaji duduk? Kira-kira ngaji apa yang bagus ya, Pak? Buku kalau ngaji duduk, bawa beras 2 liter sama bebek 1 lelaki 1 perempuan. Tuh. Jadi kalau mau makan nungguin bebek nelor. Kalau bebek yang nggak nelor? Udah aja nggak makan. Di mana lo mau mondok? Atau di mana aja kek, Pak? Yang penting mah bagus. Di mana pesantren yang bagus? Oh, sekarang mau banyak. Dadap. Tuh, di Cheng In. Tuh, kali jodoh. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Iya, itu tahu. Itu bukan pesantren, dong. Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah nggak jalan, dibawa ke situ. Jarumnya jalan lagi. Tak, tak, tak. Oh, bunyinya begitu, tak, tak. Jangan-jangan pulang dari situ bisa 16 jahitan loh. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu apa, Pak? Rodon, jepret payung, sendok cendol sama sendok sayur. Begitu dipukul di atas, siram di laut. Timbul? Timbul di kebun. Ya, hijau itu timbul di kebun. Pakainya ayu. Belah mari. Ya, Pak. Mau diajarin apa nih anak? Lah perempuan diajarin pukul. Siapa tahu dia malam minggu. Kenapa? Jalan ke Tanjung Pasir. Iya. Diganggu sama anak-anak pang. Waduh. Anak apa? Pang. Ayo. Sekali lagi. Pang. Aduh. Penadanya nganting-ngantingnya kayak pelek sepeda. Iya. Motornya banyak anak, kan ngebuadak ada 700 banyak. Botol aqua segala atap bisa ngecap itu. Gua lagi jalan ke keranjang dia prepet aja. Waduh. Sampai kesewan gua. Oh, yang kaget. Iya, kesewan. Sawan bukan sewan. Lihatin. Ya, Pak. Kalau tetap diajarin. Emang mata Nong segini, Bapak. Lagian Bapak bikinnya gimana ini Nong? Mata Nong begini, Pak. Malu ngidamnya pengen makan lele. Jadi mata kecil. Nanyain mata jadi gua bongkar rahasia malu. Melotot. Ya, Pak. Tuh. Bapak jurus. Bapak belajar Nong. Tapa 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Ih. Gurih itu, Mon. Uduk malah enak, Yang ada lebih daun enak. salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, jangan makan daun salam orang PA. Coba Bapak lihat. Ya, Pak. Nah, tuh modalnya udah ada tuh. Lo kenapa jurus di bawah ngentit lo? Kan Bapak yang ngajarin suruh begitu. Nah, Tapi ngentiknya ini membangunkan bulu roma. asik. Jangan. Coba Bapak lihat. Ya, Pak. Belah mari. Lihat. Wah. Nah. Ini anak. Aduh. Mungkin gede ini anak. Mungkin pacarnya ngebuadak gini. Hai. Pacarnya mau aja disuruh beli es apa. Gua aja ngeliatnya sedih. Diam. Kalau orang tua ngomong, gua suka dengerin. Gigi. Ya udah duit dikasih, orang suruh beli es, mana aja belum si comberan. Bidu ada ilmunya cakep bidu. Diam. Tuh, tangan lu, tangan yang lempeng. Tangan pada keriting begitu. Malu si bedong lagi kecil pakai keras. Bedong anak pakai baju jadi lempeng. Biduan tangannya pada begini, keriting begitu. Bapak boleh megang tangan lu, Nong? Ya, kecil. Boleh kali. Atau jadi pajak Baba di mana senangnya, Nong? Di dalam nggak boleh, di luar nggak boleh. Mati Baba bisa melotot, Nong. Boleh kali. Waduh, kenapa? Keteknya bau jengkol. Mentang-mentang jengkol murah direndam jengkol di panci diubak-ubak atau ketek-ketek bau. Tadi siang makan lontong jengkol. Tarik. Kere mana kere? Nah, kaki kurang lebar. Bapak boleh? Boleh, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang loh. Itu begubal. Padahal masalahnya kecil. Masalahnya kecil. Gua takut yang begubal lagi muntah darah. Iya, Bapak cuma mengasih tahu. Boleh Bapak lebarin? Lebarin, Pak. 1, 2, 3, ya. Kenapa itu? Bau jagung kebakar. Jagung siapa yang dibakar? Tahu ada barahnya kali. Bakar jagung di situ. Atau geseng kulit-kulitnya. Tarik. Pak Desa. Ya, Bapak. Bapak makhluk kan mati udah lama. Ya, Pak. Kalau Bapak nggak sayang sama anak, Bapak udah kawin lagi. Ya, Pak. Kemarin juga Bapak ada yang mau. Orang Robokor. Tuh. Putih orangnya. Tuh, dekat rumah PW Liong tuh. Iya. Ngen tetenya 12. Tetenya 12. Iya. Apaan itu, Pak? Nggak tahu babinya berencong. Lu tunggu. Ya, Pak. Bapak boleh dikata temen banyak. Kerjaannya nggak ada yang benar, rampok, nyuri. Ya, Pak. Kalau ada yang datang bilang Bapak lagi nyemprotin ayam. Ayam yang mana, Pak? Yang telondor. Orang mati ketabrak motor tadi, Pak. Mati. Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Roji'un. Bapak mau penjuara dong. Bapak masuk dulu ya dong. Ya, Pak. Kreo. Ah, pintunya mau melongo dikit itu. Bang, iya. Ini udah ini. Atau belum ditanya sih udah ini. Kan belum nanya. Oh, belum nanya kata dia. Rajin emang dia rajin bener. Kalau lagi rajin, kalau lagi kagak mah kagak. Iya. Coba, Bang. Assalamualaikum. Hai. Sepatu. Cakep. Boro-boro sepatu, sendal jepit yang nggak make gua. Maksud gue siapa itu? Itu yang benar. Emang lo nggak tahu bahasa Betawi? Itu bukannya Betawi, PA. Suka-suka gue. Kalau ke Betawi kebanyakan E. Jalan ke Semer, kena belek, nyempleng. Itu. Udah, lu jangan banyak ngomong. Lu mau ngapain datang ke rumah tangga gue? Ini gue mau tanya, apa bener ini rumahnya Bang Kilap soalnya gue udah lama? Bener. Lu siapa? Lu gak kenal gue? Lah, belum. Kenalin dulu gue. Siapa? Naro lilin di atas lap. Kenalin gue anaknya Bang Kilap. Waduh, naro lilin di atas lap. Ini kenalin gue anak Bang Kilap. Ke Cirebon, ke Sukabumi. Kejauhan gak jadi. Apaan lu? Kesini aja lu kayaknya. Iya, 6 kali nanya sampai ke rumah Mardani gue nanya. Kalau memangnya ada Bang Kilap, tolong kasih tahu kawannya sampai siapa nama lu? Hei, lu nggak bisa sembarangan nemuin babe gue. Lah, terus? Kalau lu mau nemuin babe gue, nih, lawan dulu anaknya. Tuh, ini, Lu kan kumis gue kayak peteng, gue ngelawan perempuan. Gue yang ngelawan. Lu yang ngelawan? Kalau gue mah jangan lagi perawan, banci gue telan. Iya, bisa jadi. Kemarin anak ketemu gua nih di pos Biro Tangerang. Nggak tahu siapa kali yang dicari. Tadi siapa namanya? Nama gue? Vanessa. Vanessa. Anaknya dari siapa? Vanessa. Vanessa yang kecebur mobilnya di Ih. Hidup lagi. Bukan. Sembarangan. Lu bilang tadi anaknya Bang Kilap. Betul. Hah? Ikan sembilang dibungkus sama lap. Kenapa? Udah dibungkus dibawa ke Purinaga. Lu bilang anak Bang Kilap, tapi sayang orangnya sudah tiada. Kemana, Plek? Udah. Lu jangan banyak omong. Iya. Maksud lu kesini tuh mau ngapain? Oh, aku pengen jumpa sama bapak moyang lu. Tapi kan udah gue bilang. Kenapa? Kalau lu mau ketemu babe gue, Iya. lu langkain dulu gue anaknya. Oh, udah jangan ngiming sama Ake. Lu berani sama gue? Oh, tentu saja. Minum saja remasil. Lu nyempet aja di situ, Blek. Atau lu dekat si Hasan aja lu, atau kemarin apa? Ayo, lu berani nggak lawan gua? Blek, terusin, Blek. Terusin. Ayo, Vanessa. Iya. Bener ucapan lo. Kalau gua pengen ketemu bapak lu, gua harus ngelangkain lu. Langkain dulu gue. Mau di atas apa mau di bawah? Lu mau di atas apa di bawah? Gua mau atas, bawah mau. Ayo. Kalau di atas gua kebocoran. Ayo. Ayo. Lawan, Neng. Anak jagoan pantang mundur. Lawan. Lawan. Kemana anak gua itu? Vanessa! Bapak! Ayo, udah nyampe di Sungai Tahang. Vanessa! Iya, Bapak! Mana nggak pakai celana dalam nih? Habis diperkosa anak pang. Tungguin Bapak ya, Nong. Aduh. Awas. Iya. Iya. Atau gua terbang, gua urat gua tingkat pegangin. Gua pengen merengket nahanin. Nah ini. Hei, Vanessa. Kenapa lo berantem gua diajak muter aja emang gua komedi puter? Gua yang nanya sama lu. Ngapain lu punya kumis pablang begitu takut sama perempuan? Lalu nya lari. Ayo. Emang gua yang lari ya? Lo lari lagi gua bekuk lo. Ayo. Ayo. Lawan, Neng. Jangan ditinggal lari, Neng. Anak jagoan. Pantang mundur. Lawan. Lawan. Wah. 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 Bapak, masa Nong dipukul, Bapak? Dipukul, dipukul. Nong tadi dientit, gitu, Bapak. Anak sialan, anak renjada. Dientit diem aja. Bapak, Nong tadi dientit 3 kali, Bapak. Gitu, Bapak. Berarti dewasanya udah nyangket. Berapa kali, Nong? 3 kali, Pak. Kayak bagaimana? Coba Bapak andein. Andein, Neng, andein. Olah TKP, Nong. Biar jelas, Neng. Diapain lo? Nong diintit 3 kali, Pak. Suruh masuk. Temen Bapak itu. Emang siapa itu, Pak? Itu si Ceple sama si Kapel. Oh, temen Bapak. Iya, temen baik. Beronang. Masukin. Awas. Teman bapak nong. Suruh masuk. Loh, Iya, sampai sama siapa? gua sama Ceplek. Le. Warung ki ngutang kopi. Lu pada ngopi lo. Nggak ada tukang kopi di jalan. Pikiran nanti mampir dari rumah Bang Pilap kita ngopi. Kalian dong sama rokoknya dong. Coba nong. Rokok yang depannya on, Belakangnya belakangnya bool. Bagaimana lo? Bang, ini si Ceple datang ke rumah saya. Beginian Bang yang dibicarakan. Ya. Waduh, kopinya diaduk sama telunjuk. Kopi dulu nong. Idih, joroknya. Gua emang nggak sanggup dibayar gocap lah. Nggak sanggup gua bener. Ih. Nih gantiin ngopi nih. Blah, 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 lu. Sama baba bilangin abang udah ngopi. Kenyang lah, bener kenyang. Udah ngopi. Udah ngopi mulu, dan abang hitam ngopi mulu nambah coklat ntar. Alah, lu pura-pura lu tadi pengen ngopi. Atau itu bagaimana ngaduk emang di sini nggak ada sendok? Udah legit sih Vanessa sama keteknya. Bang, ayo udah ngopi bang. Minum, minum, minum. Bang, ayo udah ngopi di Puani, bener bang. Udah. Aduh, Lu, Kak, ayo minum nggak? nggak ngopi mati sama golok. Ngopi juga mati sama telunjuk ini. Iya, kopi mah Torabika. Kopi apa ini, Bang? Itu Iya, kapal api. kapal api. Bang, ini bener ini kopi pasakan anak abang, cantik anak abang. Iya. Mukanya bersih, kulitnya bersih. Emang di sini nggak ada sendok apa? Hah? Atau bukan? Mending kalau dia tangannya habis nyabak pipi, nyabak bibir manis. Kalau tangannya habis ngurek pantat, Enak tuh. enak gimana? Aduh ini Torabika. Kopi apa ini bang? Kapal api. Kapal api. Ini cobaan orang yang paling bener. Si Ceple minum kopi, mata gua yang melotot. Enak amat ini kopi. Tandingan bisa gua minum kopi ini. Udah minum Ji, lu olo-olo apa dikasih kopi. Atuh barusan emang lu nggak ngeliat apa gua lagi minum kopi? Orang kopi tuh saking enaknya sampai berambakan ini. Mana abang kita? Nih minum lu. Ntar nggak minum mati lu. Udah jarin. Mati gak kalau bekas telunjuk dia mah nggak apa-apa. Melin Cide. Temenin gua mau ngopi sini. Gua kan capek-capek bikin kopi, kenapa nggak diminum, ha? Lu kenapa nggak diminum kopi? Itu kan udah setengah, Fer. Jadi sekarang gua yang minum. Giliran lu. Nih lu pegang dulu sebentar. Pegang dulu sebentar. Apa lu? Waduh, kalau nggak diganjel mah enak gua. Mana gua pulang aja jauh ke Tanjung Kayu. Minum, minum, minum. Rupanya bening bedak siapa kali dipakai. Kemarin ada ketemu gua di jembatan layang. Ngapain? Itu lagi ngopiak kerang. Kerang dikopiak. Udah. Le! Ini, waduh, Neng, udah terima kasih Bapak. Sebenarnya mah Neng begini, abang ini tujuan muka ngelihat Ke rumah Neng juga emang kabar bapak lagi kurang sehat. Iya emang bang. Emang bener tau udah lama sakitnya? Udah lama. Sakitnya udah 3 minggu. Kenapa nggak telepon? Tadi kan saya nge-WA tapi abang nggak balas. Ngomongnya jangan ini orang gila datang. Lu dari mana lu gua cariin lu? Kopi nih, kopi bareng nih. Nih tinggal, aduh untuk lu nyusul orang gila. Nih minum nih dikit lagi nih. Aduh, gua dari rumah. Tadi gua bingung di rumah sendirian di rumah tadi. Mau kagak mau gua, daripada gua iseng udah gua nyusul lu. Nyusul gua. Kasih kopi kebetulan belum ngopi, lebih jauh. Wah, gua udah ngopi di belakang. Enak, geblek ini Ah, gua udah ngopi. Kapal api. Enggak. Lu ngintip ya deh. Enggak. Tahuan aja nih. Wah, kalau gua habis ngopi di belakang. Gimana nih? Hah? Le, sini lo. Mau gak mau gua daripada gua iseng sendiri mending gua nyusul lu. Loh, keder gua jadinya. Bang, kabar? Gimana nih cara solusinya? Saya bingung. Wah, Gini, iya. Vanessa. Anggap aja lu ponakan gua. Bukan begitu? Iya, lu cakep, muka lu don siri ketemu orang. Tapi kalau gua ngeliat tukang suling kayak bakso urat. Ceplek, laut, lu dengerin perintah gua. Ini malam kita jangan cari uang di jalan, di masuk kota, keluar kota. Maksud abang, lu masuk dulu dan. Terus kita cari duitnya gimana? Cari duitnya. Kalau kita pakai baju hitam, celana hitam, bawa golok, udah pasti kita dicurigai sama masyarakat. Bukan begitu? Terus? Jalan satu-satunya, kita berubah maliwar. Maliwarna. Justru kita amat penting. Cari duit. Hah? Dapat nggak dapat kita harus hasil. Nah. Sebab yang namanya pimpinan kita lagi kurang sehat. Nah, gua dapat kabar dan berita. Kalau hidup kita nggak sabar bakal menderita. Bagaimana caranya saya ikutin? Di daerah Cisauk gua dapat kabar ada orang kaya yang namanya Durasman lagi mencari ilmu isi 2 kalimat kata. Nah, ini. Maksudnya apa tujuannya? Tujuannya kita datengin. Cuma kita berubah, jangan pakai baju hitam, celana hitam. Iya. Terus tujuannya kita di Cisauk ada ustadz terkenal. Iya. Orang kaya Ustadz Durasman. Ustadz Durasman namanya. Kita datengin, kita maliwarna. Nah, maliwarna. Ibaratnya kita kalau pakai celana hitam, baju hitam, soren golok lepas. Orang kampung curiga sama kita. Nah. Benar juga pendapatnya. Kalau kita berubah pakaian ustadz ataupun kiai, iya. ataupun merebot, walaupun kita jiwa jahat, udah pasti orang tidak mencurigai. Nah sekarang begini bang, yang saya khawatirin. Iya. Kita merampok maliwarna, boleh dikatakan kita nyamar. Nah nyamar. Abang sebagai kiai, Iya. saya sebagai ustadz, si Laut sebagai merebot. Jadi merebot. Nah, ini kostumnya yang saya bingung bang. Lagi intinya bang yang namanya ustadz antara kiai merebot halus assalamualaikum, kita orang kasar. Iya. Kudu kita latihan dulu sebenarnya. Ntar sama gua kasih tahu caranya. Assalamualaikum jawara sama ustadz beda logatnya. Ambilin baju. Pak, saya pengen lihat dulu abang. Ini justru gua kagak punya bajunya gua. Kita baca bismillah aja kagak lempeng. Bagaimana jadi ustadz? Terus gimana? Ganti baju ya. Oh iya ganti. Biar cakep. Ntar lo nyari satu-satu. Mendingan kostumnya udah dapat itu. Terus gua pakai apa? Tahu gua juga bingung. Abang udah dapet aja itu bang. Dapat nyolong di mana bang? Nyolong ini ada yang umroh sama jemur. Gua colong sama gua. Coba lu. Ada lihatan nggak? Gua sih ada nih lihatan. Gua bingung. Gua coba dah pelan-pelan dah gua ke rumah Pak Haji Matum dah. Kali dia mah bekas kemarin Haji baju gamisnya ada. Pak Haji, ya, Pak Haji kirimin ke panggung Pak Haji. Hah? Lu duluan dah. Gua mau ngeliatin Bang Gaper dulu. Kayaknya sedang juga sama gua ini. Hah? Cocok itu Bang. Lah pernah apa jadi botak itu? Dulu. Kan kita nyaman pakai beginian. Itu kapan digunting ya, Bang? Lah, pas bener ini ya, anak gua pinter si Vanessa itu. Ponakan. Ya ponakan gua, ya anggap aja ah. Satu. Lalu dapet aja, Plek. Gua pakai apa ini gua? Gua pakai apa? Gua dapet dari mana karung? Gua pakai karung ya? Kalau lu gak nyari, lu mana dapet? Lu nyari sono minjem sama Pak Haji Sair noh. Emang masih ada? Ada, gua nih Pak Haji Matum ngasih. Bilangin Pak Haji Matum gua minta gitu atuh. Tahu Pak Haji Matum mah orang kan sama sama gua, pengawalannya pendek. Pas. Lu dapet itu gamis. Lewat. Nyari sono gua. Iya. Lah ini dia jadi apa? Jadi si manis jembatan Ancol. Cakep banget ponakan gua pengen tahu. Wah iya. Dulu. Ih, awas lu. Kawin sama tukang seling gua bopak lu. Itu yang loyo. Ini dangdanan abang itu. Bang, ini dangdanan abang kayak dari Mesir aja ini. Iya. Aduh, la ilaha illallah. Saya emang nggak pernah pakai pakaian begini lagi. Ah, ini baju gua rawatin yang ini. Kayak orang gila. Panggilin mah terminal gua ketok. Ini bagaimana makainya ini? Udah pakai yang benar. Ribet. Saya emang nggak pernah pakai beginian. Salah. Ini ngerampok susah amat begini. Dapat lo. Dapat lo. Seketemunya. Udah pakai. Eling-eling dulur kabeh. Selawatan. Yaelah, ini anak pakai baju. Atau kancingnya belum dibuka. Ini anak. Ini bagaimana gue jadiin ustad nih orang. Iya itu. Bener, pantas. Cakep lu. Lah perasaan gue pakai beginian kayak vampir gue ini. Gue ya. Saya jadi apa, Bang? Hah? Jadi apa? Lo? Iya. Lo jadi merebut. Merebut. Udah pakai. Ayo kita berangkat. Dulu. Salah itu. Kaki gua masuk udah dimasukin. Iya. Sejak perijak, Bang, baru ini kita mah pakai kain. Salah, salah. Cepetan pakai bajunya. Dulu. Ayo. Ya dah. Dulu gua belum berangkat. Kayak si Lanco aja itu. Anak. Lo Ini gua pakainya jadi gimana, Bang? Atau udah pakai diselendangin. Ya udah gimana ke gimana udahlah. Udah. Kayak gembelnya. Enggak ada. Ayo dah, gandeng gua. Kita berangkat ke daerah Cisauk. Ayo. Eling, Ayo. warahmatullahi wabarakatuh. Saya bernama Durasman. Setelah sekian lamanya saya mencari isi dua kalimat syahadat, belum juga saya dapatkan. Saya sudah menaung kemana-mana. Yang namanya Pandeglang, Serang, Banten sudah saya lakukan. Bahkan sampai ke daerah Lampung. Rasa rindu terhadap keluarga terngiang di hati. Baik ini hari, saya akan kembali kepada saya punya keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. gua maling ayam. Ayo terus. Ini wawe melulu lagi. Kayak orang makan makan apa tuh anak? Owe, owe. Orang mana itu loh? Itu siapa yang wawe melulu? We. We kata dia. Eh, tetangga itu dok. Maksudnya bule. Oh, berhubung dia mah begitu ngomongnya. We kata dia. Sial kali. Untung gua nggak salah ngeliat dia. Tapi begitu juga kemana juga nyampe dia menjadi orang. Iya. Iya. Tuh, Bang Idrus. Sial. Orang udah hanya nyeruntul melulu. Tuh, dok. Waduh, nih, ini nih orang mana kecil juga bengkak badannya. Iqmal. Iqmal. Dasamuka. Dusasana tolong. Tak tung dundang. Tak tung dundang. Keset nih. Apa begini-begini? Jangan suka dia aru-aru dia. Emang kenapa, Dok? Dia soalnya bukan orang sini. Ntar dulu nih. Bapak Hajar kirim aqua ke panggung. Pak Hajat bawain air ke panggung. Haus. Rokok apa ini? Belum. Mati gua. Ceritanya ketelan dong. Emang gua begini, kayak cecek makan apa gua. Tuh, kita ucapin lo ya. Dari Bang Asmat, rokok merek terbaru. Depannya on, belakangnya all, jadi on ball. Kita ucapin banyak terima kasih do ya. Buat Bang Idrus juga buat Bapak Haji Ali Bewok ya do ya. Yang punya PKLB. Kita ucapin banyak terima kasih. Anjir, emang kita taibang. Gue pengiler sih. Ini tukang nih, gue heran sekarang sama tukang keset nih. Kenapa? Emang siapa ini tukang keset nih? Dia tuh orang India sebenarnya. Oh, orang India. Dia sedang menyelami musik Betawi. Wah, gue nggak percaya masa orang India mukanya begini. Lihat aja tuh. Emang kenapa? Matanya blok. Orang India mah matanya blok-blok. Oh, setiap orang India matanya belok. Iya. Wah, gua nggak percaya. Lah? Kemarin tetangga gua empat-empatnya belok semua matanya. Kirain gua orang India, gak taunya anak cacingan. Iya kali lu mah. Namanya aja lain. Namanya siapa, Dok? Pijay. Pijay apa? Pijay Pratap Singh. Oh, Pijay Pratap. Iya, ribet amat namanya. Pijay. Pijay. Tara. Tara. Ngising. Mending mejur sekalian. Nih sama kayak tuang keromong nih. Oh. Namanya bagus deh nih, Sanjay Burut ini nih. Sial, Dok. Iya. Ih, mantu geblek gini lagi. Ngapain tuh? Sial ini mah. Mandor Narmat tuh. Mati tukang ngenang. Di gua kayak topeng monyet tadinya. Oh, bocah. Tuh kita ucapin sama Bang Baron. Iya. Apa? Entar nih tahu anak siapa kali. Oh, ada Cici Pani, Dok. Ya. Iya benar. Sama Bos Kohar. Ada semua kumpul grup PKLB. Lu kayak ratu. Ratu apa, Dok? Kayak ratu monyet. Ini. Gua cakar mati lu. Oh, suka nyakar apa? Iya monyet. Kan suatu bukti. Iya, suatu bukti mata lu soek. Emang kalau monyet apa yang botak? Hah? Monyet apanya yang botak? Pantatnya. Pantat gua emang kebotak sih. Yang botak mah pala lu. Gua menjembrong. Ya, masa iya buka peci lu kalau ngebotak nih gua kasih. Mari. Iya, buktikan dulu di mana botaknya. Mari. Yalah, mari terus begitu dibuka mah mengkilap. Badog mulu. Ih, geblek nih batu banget. Gua cekek nih, Kak. Kata dia mau gua mau pernah. Ini lagi tukang ngomong PA. Banyak gak ada yang sama garam jadah lu. Bangsat lu. Anjing. Babi. Setan. Kebo. Kebo. Monyet. Botak lu. Lu marah kemana lu? Ini gua marahin tukang keromong nih. Iya. Bikin malu gua. Nggak ngeliat muka gua. Monyet. Ini. Kagak gue berhentiin tukang kenang rada PA. Iya orang udahan lu nyerungtung melulu. Banyakan susu. Banyakan susu dari mana lu? Tuh kita ya dari empok kita dok. Iya. Iya. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Iya. Sehat selalu begitu sama Cici Pani. Sun Gokong beraksi. Terbang tuh. Mati gua. Lagi gua tuh. Kita ucapin banyak terima kasih do ya sama grup PKLB sama semua orang sini. Iya. Terutama ya hati-hati mantu ya, kalau ada mobil jangan minggir ya. Menternya ada ketahuan mertua ngelawak dia nonton di situ. Besok nanti anak gua pecat mati. Siapa itu? Tahu itu Haji Baron. Haji Baron. Iya. Mau punya mertua monyet. Nih dok. Sebetulnya mah gua lagi bingung dok. Kenapa? Bingungnya gua lagi mikirin saudara gua. Lu kenal saudara gua dok? Siapa? Yang namanya Durasman. Durasman? Durasman dok. Durasman? Iya si Durasman. Bilang dong dari tadi kalau kenal, Durasman. Dok. Kenal nggak? Iya Durasman. Enggak. Di bocah. Udah 6 bulan dok, Durasman gak pulang-pulang. Katanya dia lagi mencari ilmu 2 kali 5 syahadat. Durasman nih, sampai sekarang dok. Durasman nih, belum juga pulang. Durasman, kalau gua pikir-pikir, Durasman nih, masalah kekayaan mah nih dok. Durasman nih, tuh lihat aja rumahnya kedong dok. Durasman, no mobilnya aja pantatnya hitam. Durasman? Ya Durasman. Nih mobil maju nggak, mundur nggak? Mobil Durasman. Durasman nih. Iya. Kalau gua pikir-pikir, Durasman tuh. Nih botak nih. Sial kali. Durasman botak. Nih yang botak mah pala lu nih. Nih ngomong-ngomong juga dok. Durasman. Iya, Durasman lagi aja. Gua kerja di sini nggak sendiri. Berdua sama temen gua. Waduh. Orang Bombay. Waduh. Turunan India. Kesini dia nggak mau naik mobil. Oh, naik kapal. Naik kapal nggak mau. Kapal laut. Nggak mau juga, Dok. Habis naik apa? Naik pengki. Gua tarik dreteknya ke sini. Ntar gua panggil dah lah. Panggil dah. Panggil nih gansing. Nel. Menel. Hei. Kesini nih. Acele. Aca mata lu soek. Ajari. Orang India turunan Bombay. Piriditi mitung kapiti kali sipang. Ajari mitung kapeti kali sipa kia kia apa gae Bapak Haji Mato, Bapak Ajari Pak Haji, Piridi sehat selalu. Haji Haji Mato, Ibu Haji. Bapak Haji, Nel, Bapak Hajat ganteng iya. Amam tuh, kayak Bapak Haji tuh. Waduh, anaknya Bapak Haji. Oh, Pak Haji, Pak Natu, ya. Lanjut. Waduh, lanjut. Ajari mitu Asik. kapiti kali sipa kia kia Arek Bapak Hajat. Asik. Bapak Rohman yang punya aja. Bapak Hajat. Ajari Bang Rohman, Bapak Haji. Bang Rohman. Ya, Bang Rohman yang punya hajat. Kabul, kabul bisa ke panggung. Bisa joget di si Memel. Boleh. Bapak. Ada posnya, ada posnya. Ajari mitu kapiti kali sita kia kia apigai penting hare. Ajari Bang Rohman. Arek Bang Rohman. Biarin aja dia memelotot los. Terus. Sedikit lagi. Bapak Haji masuk. Bang Rohman. Bang Rohman. Hey! Rohman. Dede bangun, Dede. Ha. Digoyang Bang Roman. Arek Bapak Haji. Makasih Bang Rohman. Bapak Haji masuk. Nel, kita doain Bapak Haji. Mudah-mudahan sehat selalu, barokah, banyak rezekinya. Amin. Udah dua kali do di itu, Dikasih Nel. sehat. Amin. Ya. Begitu juga tuh anak Bapak Haji. Oh, Iya. nanti tahun depan nengap lagi ya. Amin. Kita doakan aja biar sehat selalu. Iya, biar sehat walafiat. Kok sehat walafiat? Iya, kalau kita mah sehat walafiat, kalau lu mah sehat walafiat. Gimana gua peotnya? Arti itu buktinya. Ya udah menang lah. Tuh, lihat tuh. Tuh, Kalau ini mah nggak pehot ya. Dan dirampas aja. Kayak bola. Emang pendusta dia mah pembohong. Habis lah duit gua lah. Baru ini boleh lu capek lu. Oh, itu iya. Apa? Apaan? Itu ngapain? Bagi-bagi orang kaya si bagi. Ponakan gila. Pembantu mah nggak boleh megang duit. Orang kaya lagi tangannya gatel. Pembantu nggak megang duit, orang kaya pengen megang duit. Bukannya pada kerja. Pada joget-joget. Emang kenapa? Ini ada si Nenel. Apa? Datang-datang marah-marah, Itu nggak usah apaan itu. Sinyal, takut nggak ada itu, nggak ada sinyal. Dia mah bencong gila dia mah. Kalau ngomong bencong-bencong lu, gara-gara lu gua 7 tahun nggak main-main. Penyalain gua. Lah iya gara-gara lu. Kemarin pantat lu berdarah. Itu badan juga bukan main. Habis. Kecolok pagar gua. Kata gua main gitu. Mamang. Mamang. Bukan mamang, dia mah kamang-mang. Emang gua tukang somai. Potongan udah bulat kayak bola bekel. Kalau bukan ponakan gua dah. Pengen pas. Udah ganti pempes deh. Udah. Gua lagi bingung nih. Lu kenapa? Mikirin ponakan gua si Durasman gak pulang-pulang. Mati kali. Gila kali lu mau nyumpain mati. Habis, sudah 6 bulan cari apa? Nyari ilmu dua kalimat syahadat. Hah? Tahu juga Si enggak. Bang dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu kata lu, tapi intinya mah lu nggak tahu. Apanya? Intinya. Dalamnya. Dalamnya bencong gila lu. Pasti dalamnya BH apa cangcut. Lu kalau pulang dari sini jangan ke tempat gelap lu, ditembak orang lu. Kenapa emangnya gua disangka apa? Disangka burung goak tolol. Potongan. Masa iya gua kayak potongan burung goak? Atau begini buset, atas merah, tengah kuning. Ini kan udah zaman sekarang biar viral. Biar viral. Apa itu viral? Kayak orang-orang sekarang ini. Viral. Iya, cucu gua ngomongnya viral. Orang viral. Udah ngomong aja. Habis ngapain? Boleh. Boleh. Salatullah, salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Apa cengar-cengar? Cengir. Cengarnya aja. Emang salah ngomong saya? Cengar cengir begitu deh, jangan cengarnya aja dibawa-bawa, cengar aja kita kayak orang gila. Saya lagi kesel, lagi bingung. Jangan bingung-bingung, kalau puyeng mah minum aspel. Hei, pel, pel. Ya yang pel boderek. Bukan boderek, bukan kontainer. Bodrek. Bukan bodrek, boderek. Suami saya belum pulang-pulang. Emangnya kenapa suami nggak pulang didoain biar. Tapi kan saya ngimpinya nggak jelek-jelek, bagus-bagus. Saya takut gila orang di luar sana. Ngimpinya bagus-bagus, kemarin ngimpi gitar dipasangin kodok. Tolol, tolol. Sia tembus kagak. Mang, susulin suami saya. Aduh, coba dikobel, kan sekarang punya HP dikobel. Dikobel nggak nyambung, ada juga di ojok. Kayak orang di bel bego. Kalau nggak dikobel di EWA. Orang lagi ngobrol. Saya udah kangen sama suami saya, belum ditidur-tidurin. Ayo kita doain aja. Gimana-mana biar barokah selamat si Durasman. Mudah-mudahan apa yang dia cari, mudah-mudahan ketemu. Dapet gitu. Sialnya anak nih tukang somai ini. Tapi ini mah udah kelewatan, udah kelamaan. Hei, boleh, baunya mah iya boleh. Ayo. Waalaikumsalam. Nah begitu kalau datang assalamualaikum. Durasman. Saya kangen, Bang. Aduh, lagi diomongin. Aduh. Lagi diomongin panjang buntut. Woi, itu sama tuh Andi mah buat di rencana gimana? Nyari aja ilmu dua kali syahadat tuh. Dapat. Ya tuh yang tua digadorin ke mic. Dapat. Enggak dimalumin, gua lagi emosi. Ini gara-gara dia. Jangan erosi, boleh istighfar. Saya kan baru pulang, Mang. Tapi caranya jangan begitu. Ai, ngomongnya jangan maksud istighfar, le, istighfar. Astagfirullahalazim. Bang, di mana-mana nggak kangen sama Rogaya, Bang? Rogaya. Abang minta maaf selama 6 bulan Rogaya abang tinggalkan. Kali lupa sama Rogaya. Tidak, Rogaya. Bukan masalah begitu, Mang. Kemarin punya pulsa statusnya cucu belum. Itu lain lagi, Mang. Itu bukan saya, Mang. Itu si Dani. Rogaya. Iya, Bang. Abang minta maaf. Mungkin Iya, Bang. selama ini abang kurang perhatian sama Rogaya. Abang udah nyampe kemana, Bang? Sudah kemana-mana Rogaya, belum juga abang dapatkan. Udah kemana? Sudah yang namanya Pandeglang, Di Banten, banyak di Banten. Tidak ada. Sudah kemana-mana? Sudah kemana-mana. Tapi dari tadi duduk aja di belakang. Itu lain lagi, itu bukan saya, Mas. Lain itu masih Dani. Mas Dani itu mah. Itu bukan saya. Rogaya? Iya, Bang. Rogaya sudah masak, Nom? Udah, Bang. Sudah Setiap hari nyiapin buat abang. Iya, abang sudah 3 hari nggak makan. Belum makan? Belum makan. Mau makan? Mau. Ada. Oh, nasi? Bukan. Ukuran dong. Masak dari mana? Kompor nggak ada apa nggak ada nonton Bapak Haji Matung. No. Iya. Bapak Haji Matung. Ayo, Bang, kita makan, Bang. Ayo, Dek. Jangan minta ya. Apa yang diminta? Makan irek 7. Semenjak pulang, buset. Nel, lu siapin. Apa yang ada di belakang lu siapin. Ada salon, lu kasih salon. Wah. Ya, ada biduan tidur lu kasih sama dia ya. Tadinya bukan mau masak jengkol. Udah rebel. Waduh, grup dari mana ini? Waduh. Apa kiriman dari luar ini? Pada singgah ke sini. Udah mati dah gua. Dari Tibet. Hah? Dari Tibet. Oh, dari Tibet. Ada 3 kali juga pinggang gua sakit ini mah. Iya. Iya. Iya, benar. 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 Gua dianggap apa ini? Ini. Tukang jamblang, tukang gambang. Iya. Waduh, disangkanya gua martabak aja. Serem-serem amat nih orang. Ini orang kayak botol sariakar. As. As wajik. As. As koneng. As. Kalau nyindir. As, 4 kali as juga udah kumpul semua. Jadi kepiting. As wajik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyampe maghrib. Mau numpang ditanya, Pak. Siapa yang mau nanya orang gila? Gua yang punya rumah numpang ditanya. Atau gua siapa yang nanya? Nih, perkosa dia berempat kuat nih. Ini bencong rada geblek nih bencong. Itu Pak yang kayak orang-orang numpang nanya. Nah itu. Lu siapin kopi apa? Orang mana yang penting ini tamu lu jangan keluar lu mah perempuan bukan muhrim. Udah jangan banyak omong bencong gila. Pak. Iya saya Pak. Ya tadi saya begitu maksudnya Pak. Iya. Ini dengan siapa saya bicara? Oh saya Mang Bule. Oh apanya yang bule? Giginya. Rewel. Ada bar kali ini tamu rewel. Apa bedul ini rumah? Ini babi. Itu yang kayak orang-orang Pak. Betul. Iya begitu. Ya. Saya kemari sama kiai besar. Ada apa Pak? Kayak Upin Ipin. Bingung gua. Ya itu kiai teman saya. Oh, Pak Kiai. Ya. Saya kemarin sama Pak Kiai besar dari Bogor. Oh, Pak Kiai besar dari Pengen nemuin rumahnya Bapak Ustadz Durasman. Bogor. Oh, ngomong maaf sekali lagi. Iya. Saya bertanya, Bapak ini siapa namanya? Oh, saya Marbot. Oh, Marbot. Ya. Marbot. Yang ono? Itu Ustadz. Oh, yang ono? Pak Kiai. Pak Kiai yang ono? Itu Amil. Wah, Amil. Oh, ini yang buntingnya kali ya? Oh, bukan, maksudnya Amil yang sering ngedoain. Oh. Iya. Sama Bapak Kiai besar saya kemarin. Oh, dari Bogor. Dari Bogor. Maksud tujuan datang ke sini pengen mencari Ustadz Durasman. Betul. Ini babi ini. Iya. Nggak salah ini adek. Nggak salah. Soalnya rumahnya ini doang. Bener Pak Kiai. Iya. Silakan Pak Kiai. Ya, jalannya kayak dia kelomang sama dia cepetan kelomang. Dari sini ke Rawalele 3,5 jam. Sampurasun. Kekelepekan. Iya, gua mah tikus got inilah. Permisi, Wak. Saya bukan Wak. Saya Uyut. Oh. Mampir ke kuburan saya cekek. Wah, dipanggil Wak. Kutu-kutu brobani, walalipil semadani. Allah. Said Semuhidin Abdul Qadir Jailani. Allah. Mudah-mudahan panjak sinar terang diterima di sisi api neraka. Hasan Husain Ibnu Ali wal Fatimah. Allah. Nih, kata gua mah tukang kerepek gua udah begini-begini. Ini mic mau ditarik. Ini malam mah panjak semua kebleket kompang kenang ikut rem jadah. Permisi, Wak. Ini biangnya tukang keset. Saya ini datang kemari. Iya, saya Pak Kiai. Dari Bogor. Oh, Pak Kiai dari Bogor. Betul. Bukan butul, saya menjelu. Iya. Ini betul rumahnya Ustadz Durasman. Betul, Pak Kiai. Ini rumahnya Pak Ustadz Durasman. Bagus ya. Iya, kalau ketebak angin ngelob. Oh. Ada ini siapa ya? Oh, saya ponakannya. Orang? Bukan monyet. Ah, bodoh. Hasan Husain Ibnu Ali wal Fatimah. Allah. Ah, jadi saya mau saya Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Begini, Pak. Saya ini dari Bogor. Oh iya. Kiai besar. Oh, kiai besar. Cium tangan. Bolak-balik. Ini orang bukan. Bukan, Mamedi. Lu mah jangan salaman, bukan muhrim tolol. Ada Ustadz Durasman di rumah. Oh, kebetulan Pak Kiai. Dia baru saja pulang. Dari mana? Katanya dia mencari ilmu dua kali lima syahadat, tapi tidak menemukan. Oh, tidak dapat. Betul, Pak Kiai. Kenapa nggak datang aja ke sana? Kemana, Pak Kiai? Ke Bogor. Kan saya nggak tahu alamatnya, Pak Kiai. Itu yang di sana ditulis dekat Taman Safari. Ata ATT sakit mata jangan nete. Makanya kalau sakit mata jangan nete, bukan baik kampus gede gini. Ketolok mata tete. Aduh iya saha. Oh iya bininya Pak Haji Durasman. Oh, Ustad. Oh udah ngambil air wudhu. Jangan salaman. Belum batal. Nggak boleh deh. Jadi istrinya. Istrinya. Betul. Betul Ustadz Durasman ada di rumah. Bininya. Said Semuhidin Abdul Qadir Jailani. Hasan Husain Ibnu Ali wal Fatimah. Allah. Saya Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Belah mana? Apanya Pak? Jadi kalau saya bertanya, Iya. udah berapa lama kira mencari isi dua kalimat syahadat, Ibu? Udah 6 bulan Pak Kiai. Oh, iya. Berarti kalau nanam jagung udah metik. Betul Pak Kiai. Nanam jagung udah metik. Ada di rumah? Iya. Bilangin ada kiai besar yang punya sifat 20. Pantesan biduan sifatnya pada hilang, kumpulin dia semua ini. Gua mau nyipat sampai kagak. Pak Kiai, ntar saya panggil ya. Ini anak buah saya. Itu yang satu Ustaz Samir. Tukang ngajarin anak-anak main prosodan. Yang ini Ustaz Samar. Ya, Samar. Ini merebut mainan. Santriwati tukang nyuci piring di kobong. Banyak ya, bener, percaya. Saya lagi bangun lagi pesantren. Gimana lagi Pak Kiai? Di Kalijodo. Di Kalijodo ada. Berapa duit semeter? Oh, 60. Dan ada Ustadz Durasman ada. Ntar saya panggil ya. Iya. Oh, kesian itu. Aja ya Pak Kiai. Itu pembantunya ya. Mamang saya. Oh, banyak dosanya itu anak. Kok tahu Pak Kiai? Kelihatan dari wajahnya nggak pernah kena air wudhu. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustadz Durasman. Saya betul, Pak Kiai. Betul. Kiai dari Bogor nih. Proyek ilmu. Proyek ilmu? Saya juga kurang tahu ilmu ada proyeknya. Sama siapa Pak Kiai? Oh, ini anak murid saya. Oh. Dia begadang terus. Ngapalin sifat 20. Saya, Pak. Oh iya, iya. Hati-hati licin tehel saya. Ini rambutnya udah nggak mempan diiris. Oh iya, iya. Iya. Ah, begini deh. Iya Pak Kiai. Saya dengar kabar burung. Kabar burung itu kadang pasti kadang tidak. Iya Pak Kiai. Apa betul ini Ustadz Durasman sedang mencari isi dua kalimat syahadat? Betul Pak Kiai. Udah kemana? Sudah sekian lamanya saya sudah mencari kemana-mana. Serang, Banten, Bogor sampai ke Lampung pun saya sudah jelajahi. Sudah ke Lampung? Sudah Pak Kiai. Tapi belum saya dapatkan. Belum didapatkan? Belum Pak Kiai. Kalau isi dua kalimat syahadat itu di Bogor nih datang. Di Bogor? Di Bogor saya lama. Sampai 1 bulan Pak Kiai tidak ada di sana. Kenapa nanam talas? Saya mencari ilmu Pak Kiai. Oh, kali kata gua nanam. Salah alamat barangkali. Bilang di situ ada Kiai Samar, muridnya ribuan. Oh, saya baru dengar Pak kali ini. Ada yang dari Subang. Dari Subang? Iya, dari Bekasi. Iya, iya. Iya, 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 Pak Kiai. Jadi kalau ada yang mau datang, datang aja nanti. Iya, iya, iya. Mengerip lagi. Pak Kiai, pembicaraan kita sedikit kita tunda dikarenakan waktu maghrib sudah tiba. Lu sih kata gua gak dari siang. Itu bagaimana gak ada yang bisa sholat? Pak Kiai, musola di mana deh? Musola cukup jauh. Rumah saya cukup luas. Lebih baik di rumah saya saja. Oh, sholat di rumah? Sholat di rumah. Kalau saya mah sholat di kobong, pakai padasan yang dari tanah. Oh, sudah disiapin Pak Kiai. Oh, ada ya? Ada di sini. Baik anak-anak. Ngambil air wudhu. Pala aja ceburin. Ntar kaki siram, kaki siram. Silakan. Sudah siap. Bismillahirrahmanirrahim. Qayyum wa atubu. Iya. Jadi kalau nggak satu-satu nggak rapi, Iya, Ustaz. betul, Pak Kiai. Di dalam santriwati di dalam. Mari salawat, mari salawat. Eling, eling, dulur kabeh. Ibadah ulah tampol. Makan ulang, batal. Batal. Silakan Pak Marbot. Iya. Oh, silakan, silakan. Kepala aja ceburin. Silakan Pak Marbot. Kiai, saya mah kagak bisa ngambil air wudhu. Kepala aja ceburin. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Silakan. Untuk yang terakhir, silakan Pak Kiai. Oh, kalau saya belum batal air wudhu. Oh, belum pernah batal. Belum pernah batal. Iya, belum iya, batal. Iya. Udah gua kagak bisa disuruh ngambil air wudhu. Pak Kiai, kita mulai saja sholat maghribnya di sini saja ya. Oh iya deh. Coba Mang, itu digelar Mang. Oh. Kita gelar dulu Pak Kiai. Bareng-bareng ya deh ya. Ini dia kalau siang pakai baju hitam ini anak. Enggak, kadang-kadang pakai pangsi. Oh, kesian ini anak. Kenapa Pak Kiai? Berat temannya ini anak. Ponaan saya. Oh, ponaan. Iya, ponaan ya. Ponaan sampai begitu ponaan. Katanya mau diberangkatin umroh. Oh. Saya mesen tulang onta ya. Pak Kiai, saya persilakan Pak Kiai menjadi imam. Pak Kiai belum mundur. Ponaan. Begini, Tad. Iya, Pak. Jadi ustad aja yang jadi imam. Dan ntar saya bisa lihat tumaninanya. Oh. Jadi Pak Kiai pengen tahu tumakninanya. Iya. Yang ada di jahitan kain apa itu? Saya lihat ruku, sujud kurang bagus nanti diajarin. Oh iya. Terima kasih Pak Kiai. Iya. Sudah dikasih pengalaman. Nah, anak-anak, kita jadi makmum dia. Ayo. Saya jadi imam. Imam. Ntar kalau salah dikasih tahu sama. Iya. As-salatu jami'an rahimakumullah. Sallu alaihi. Allahu Akbar. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Suaranya diseng. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Samiallahu liman hamidah. As-salatu khairum minan naum. Allah. Allah. Bisa rapi. Oh iya, pantas utang lu nggak lunas-lunas. Salaman jadi utang lunas. Kalau salaman mak Kiai mah. Pak Kiai, kita sudah melaksanakan sholat maghrib. Iya. Untuk doa pertamanya saya serahkan kepada Pak Kiai. Doa? Wah, lu kemari. Wah, lu kemari. Lu baca doa. Doa, kagak bisa, Pak Kiai. Doa pertama, Pak Kiai. Oh. Jadi doa lele apa doa betok? Yang panjang doa lele. Yang pendek doa betok. Ya bagaimana lu? Gua juga bagaimana bacanya kagak bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Wa Usman wa Ali. Wa Rebot wa Mi'an. Burung keliung di atas panggung. Saya sumpit kena dadanya. Ada biduan bunting di atas panggung. Siapa kali bapaknya? Mungkin orang Semanan, bukan. Mungkin orang Kondang, bukan. Habis orang mana tuh? Robana atina. Robana atina pidunya. Dangdangnya, sampingnya, orabana, oh robana, oh robana. Amin, amin ya robbal alamin. Ihdina sirotol mustaqim. Item-item tali otonya. Saya gunting kertas, saya miringin. Saking inem, saking botonya. Kalau pantas saya iringin. Domba-domba aing. Di paraban ge ku aing. Dianakan ge ku aing. Atuh sia ndek kumaha jeung aing. Atuh domba aing sih sia. Ya Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina. Tuh, namanya kalau doa sambil nangis. Begitu, Tat. Yang namanya baca doa itu kita harus menghayat. Iya, itu siapa kali bapaknya? Iya, iya. Terima kasih Pak Kiai. Doanya bagus bener. Itu 40 hari 40 malam nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Iya. Doanya sedikit panjang membawa makna dan artinya. Itulah. Jadi kalau kayak petai berbuah semua. Oh, iya. Untuk doa yang kedua saya serahkan kepada Pak Ustadz. Pak Ustadz. Atau lu meremaya. Oh, bagaimana? Ya, bagaimana? Baca aja doa. Anda udah. Maaf Pak Ustadz. Ya. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Nah, ini baru nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kini zaman sulit. Kesono kemari memang cari duit rada sulit. Punya teman pikirannya rada julid. Punya utang di taginya rada sulit. Allahumma kina wa kina jabanar. Wa solatan mana? Wa qiyamana? Wa ruku'ana? Pada kemana dia? Iya. Wa panding, wa panding, wa panding. Iya, wa ida. Jangan main kusut, gigi gua sakit, Pak. Gua baca doanya gimana? Unggul-unggul pada ngunggul. Ungkut-ungkut dina lumut. Ayam wali dina putat. Merungkut narik selimut. Bebalik nungguin berkat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makasih Pak Ustaz. Bagus Pak Ustadz doanya, saya nggak sangka. Dan untuk doa yang terakhir saya serahkan kepada Pak Merbot. Ayo. Ini saya ini. Gerebek aja kayak batu. Gerebek aja udah. Ya udah. Wakilin. Ya udah. Amitabha. Belum. Belum. Iya. Pis grogol Cengkareng Kalideres macet. Kalideres Cengkareng Kalideres angke. Wa iya kena si buduk, wa iya kena si topak. Si topak kena budukan. Kemana lu si topak? Jangan lupa lu topak. Lu pulang lu topak. Uluk-uluk uncang-uncang tai buluk pada nyangsa. Kedebong kelaras, kedebong aduh. Kedebong kelaras, kedebong kelaras, abong kagak waras, abong kagak waras. Uter-uter kota Semarang, kepiting patah kakinya. Pinter-pinter perawan sekarang udah bunting kagak ada lakinya. Amin, amin, si Tamin kemana si Amin? Sudah apa Ustadz? Nggak bisa. Doa terakhirnya untuk. Ayo, ayo, terakhir, terakhir. Terakhir, Pak. Terakhir. Pak Kiai, saya mau doa pelet aja ya. Ya, doa. Nggak apa-apa Pak Kiai. Nggak boleh doa pelet. Nanti yang orang lagi ngarit kena kepelet lagi. Jadi campur. Ya. Pak Ustadz, kalau doa saya Lu mau belajarnya masih tamat. Pak Ustadz, saya mau doa. Tolong diaminkan ya. A'udzubillahi minasyaiton. Bismillah. Bismillah, bismillah. Si Mila tukang kelapa. Robbana Robbana Atina. Si Bana laki si Tina. Ismuning Semar Pulasari Semar Sirakai Jidok. Sirakai Tunggak Isun Kaya Arjuna. Mangka welas mangka asih. Si Asih tukang opak. Emang ada? Hah? Emang dia dagang? Paku lama karatan, paku baru kuatan. Bini mati, kawin lagi. Deh, pan ke bini-bini mati. Bini gua nonton gak ya? Mama, maafkan aku doa keceplosan. Ntar pulang jangan ribut. Kalau ribut malu sama tetangga. Amin, amin ya robbal alamin. Ustaz, gimana doa saya Ustaz? Alhamdulillahirabbil sitarmi. Pak Kiai, kita sudah beres, sudah selesai. Tongkat mana tongkat? Rugaya. Iya. Ini tongkat berharga ini. Pak Kiai, saya sangat senang sekali kedatangan Pak Kiai ke tempat saya. Iya. Setelah sekian lamanya saya mencari isi dua kalimat syahadat, mungkin Pak Kiai bisa terangkan, Pak Kiai. Saya mau ngomong sama Ustadz. Iya, Pak. Susah sekali orang mencari isi dua kalimat syahadat. Betul, Pak. Tahu. Apa itu? Pak? Udah kemana-mana kan cari isi dua kalimat syahadat. Sudah 6 bulan lebih, Pak, saya mencari isi dua kalimat syahadat. Sebetulnya isi dua kalimat syahadat itu adanya di dalam diri kita sendiri. Benarkah itu, Pak? Iya. Kamu tahu? Iya, Pak. Kalau kita kepengen isi dua kalimat syahadat, harus percaya, harus rela, harus ikhlas. Pak, semenjak saya mencari isi dua kalimat syahadat, saya sudah rela dan ikhlas, Pak. Apapun yang saya punya akan saya berikan kepada siapapun, Pak. Betul rela? Saya rela, Pak. Betul ikhlas? Saya ikhlas, Pak. Ini rumah bagus, siapa punya? Ini rumah saya, Pak Kiai. Kata Ustadz Durasman ikhlas. Saya betul ikhlas. Rumah ini ada nggak suratnya? Ada suratnya, sertifikat. Luasnya 1000 meter. Oh. Jadi kalau rumah ini saya pinta apa ikhlas? Saya sudah katakan, Iya. Apapun yang saya punya akan saya berikan. Oh. Yang penting saya mendapatkan isi dua kalimat syahadat, Pak Kiai. Kita tinggal di mana, Bang? Masalah itu gampang, Rogaya. Rogaya nggak mau ngontrak. Tidak, Rogaya. Abang sudah persiapkan buat Rogaya. Oh iya, Bang. Oh, ada suratnya? Ada. Tolong diambil. Oh. Emang? Waduh, kelihatan. Waduh. Jadi rumah ini rumahnya Ustadz Durasman. Ini rumah saya, Pak Kiai. Kalau diberikan kepada saya mau bangun kobong nanti di Palembang. Iya, Pak Kiai. Anggap aja ini selaku aja itu. Coba dilihat. Kenapa ini gambarnya betet sama Solo? Bukan yang itu, bukan. Oh, iya, iya. Ah, itu dia betul. Ada 1100? Ada 1000. 100 lebih. Iya. Begini Ustadz Durasman. Iya, Pak. Kalau memang rela rumah ini dikasih kepada saya. Iya. Ini anak murid saya banyak. Iya. Saksinya. Iya. Mau isi dua kalimat syahadat? Saya mau. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ikutin semua. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masih banyak yang perlu dimasukin ke badannya. Apa itu, Pak Kiai? Ada lagi. Apa itu, Pak Kiai? Ikhlas, redho. Pak Kiai. Ya. Saya sudah katakan beberapa kali saya ikhlas dan ridho, Pak Kiai. Cuma kan saya belum tahu apa isi dua kalimat syahadat. Isinya begini. Apa itu, Pak? Mari, tangan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Isinya dua kalimat syahadat itu adanya di Aroaetal. Oh, di Aroaetal. Belah mana Aroaetal? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aroaetal laji yukajibu bidin. Aroaetal laji yukajibu bidin. Fajalika laji yadu'uliyati. Fajalika laji yadu'uliyati. Durasman orang kaya. Ya, saya betul. Kenapa nggak pernah zakat sama anak yatim? Pak Kiai. Kenapa nggak pernah zakat? Setiap tahun sekali saya berzakat. Tidak, ini pelit. Mungkin bininya pelit banget nih. Pelit. Makanya kagak dapat isi 2 kelima syahadat. Mungkin dari situ Pak Kiai. Kamu jarang berzakat sama janda-janda. Kalau pengen dapat isi 2 kelima syahadat, sering berzakat kepada anak yatim. Terima kasih Pak Ke Kiai. ibu-ibu yang sudah nggak punya suami. Itu suatu ilmu buat saya Pak Kiai. Betul. Ya betul Pak Kiai. Ingat ya, Ya, ini Pak. istri siapa? Ini istri saya Pak. Bisa kalau saya pinjam buat ke Kobong? Kalau untuk sementara boleh nggak Pak? Saya di sana kekurangan untuk orang menyuci piring. Rogaya. Oh, buat cuci piring. Nggak mau Bang, Rogaya di mari aja. Rogaya. Untuk sementara Rogaya ikut sama Pak Kiai. Nggak mau Bang, Rogaya nggak mau ikut Pak Kiai. Rogaya di sini aja Bang. Rogaya mohon sama Abang. Nggak mau. Ambil ke dalam saja dulu beres-beres. Saya mau bicara sama Mang. Ya, Durasman. Mang Bule tadi sudah dengarkan semuanya. Semua saya dengar. Saya ikhlaskan semua demi untuk sementara, Mang Menel. Tadi saya sudah mendapatkan isi 2 kalimat syahadat. Saya ingin buktikan kalau memang betul itu nyata. Terus? Coba pejamkan mata Mamang. Kita kemana sekarang? Saya pengen tahu dia mengatakan tadi ke daerah Palembang. Coba saya pengen tahu apa betul ini ada di Iya, daerah tadi Palembang. Pak Kiai ngomong dia mau buka kobong di daerah Daerah Palembang. Palembang. Kita susul ke daerah Kita Palembang. susul. Dengan? Pejamkan mata. Oh, begitu. Mudah-mudahan akan ada keajaiban. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Buka mata, Mang. Mang, kita ada di mana ini, Mang? Ana wong iku. Wah, di Palembang ini, Mang. Ana wong iku. Iya, ana wong. Wonge ireng ya. Wong Emang Palembang pakai wong ireng? Cuma wong Jawa itu, Mang. Oh, awak ireng tatu janian wong. Waduh. Permisi, Kak. Ini di mana, Kak? Ini di talang-talang. Di talang-talang. Di talang-talang. Talang yang dekat air. Di cuma talang air namanya. Jadi kita udah nyampe ke Bang. Palembang. Oh, kita galau kita. Oh, wong kita galau. Wong kita galau. Wong Kita di Palembang. talang-talang. Palembang itu galau. Wong kita galau, dia adanya di talang-talang, berarti dia tikus kecil ini. Mang. Iya. Kita sudah sampai di daerah Palembang. Iya. Lebih baik kita tanya-tanya sama orang sini. Kita tanya di Hah? mana itu Pak Kiai buka kobongnya. Betul. Masa iya orang sini kalau memang dia buka kobong dari sini masa nggak ada yang tahu? Mama ikut saya intilin. Saya intilin. Saya ikutin. Iya, saya ikutin. Ya, gua ganti perlu lah. Ayo. Berangkat toh. Ya. Saya yang teriak, abang yang dehem. Aduh. Ya, Bang Dadap Abah saya. Kampung Rawa, tumpah darah saya. Punya saudara di sama sudah belasan tahun berpisah. Baik, sebelum sewa rumah Mas Saman, kedor ini empar kepelan gerakin saya punya tangan. Yes. Thank you. Sabantar saudara sampling. Ya janda saya. Emang gue si Uwe. Bingung jadi janda. Kenapa jadi janda lah punya laki meribet. Asal mau nonton netek dulu. Jadi bikin netek marah-marah. Janda lah. Punya laki 3 saya cariin semua. Bingung jadinya. Punya anak berapa biji gua anak gua ya tadi lupa gua. Apa dah lu lagi gua demen? Sorry. Lagian siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Ada perempuan. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung belakok gua. Janda dong gua. Janda. Iya. Janda mau perempuan atuh? Aduh iya dong, punya laki, gua ceraiin. No, perempuan masih nonton banyak no, Iya. sama perempuan. Heeh. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh yang lancong pengen netek gua dulu hok di bawah dong. Oh, ada di bawah. Mm-mm. Oh ada 3 itu. Pengen lebih hatu. Lebihnya panjang amat. Dukunya teh gua pokoknya potong. Hari saya ngotong. Ih, mati lu yang ngotong mah. Jadi ini siapa sih? Mas Aman lo gua. Mas Aman? Iya punya laki gua. Atau perempuan Mas Aman? Atau perempuan gua duduk gua. Mas Aman ini bener? Iya. Coba madep ke sono. Iya nggak bolong ya. Bukan kuntilanak. Ma. Ah. Ma matanya ada 4 itu. Mana mata? Itu. Bukan mata ini mah. Habis apa? Lato-lato. Tuh. Iya, iya. Gua punya laki, asal punya laki gua diceraiin. Asal punya laki diceraiin? Iya gua dong. Kenapa? Kata laki gua, lu mah jangan lah, gua mah gak demen. Lu mah baer sih. Kata laki gua dulu tuh. Baer, kata gua nunggu apa? Bangkuang gua. Hah? Tuh Bang Jamal. Iya. Dasar janda. Dasar janda. Wah, ini mas kawin ini. Aduh. Bang Iqbal. Iqbal. Iya, Iqbal. Bang Kamal. Ih, Bang Kamal. Bang Cengkareng kalian. Ah, apa gua we mulu lah. Ya, gua mau we ya we. Aku telepon dari we, aduh gua bingung. Iya tuh, iya apa tuh, we, lu, we, gua lah lu we. Dia orang Kalimantan. Oh, orang Kalimantan. Iya, bahasanya. Iya, iya tuh, iya. Ngapain wa, we, wa, we, gua lah lu. Tuh, gua punya anak tuh gua. Siapa? Gua. Mak punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Ini dari sini. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang kau motor menek? Bang Erus. Idris, orang Kamal. Iya. Orang pinggir rawa itu yang kemarin gua nyasar di kemudian. Bang Idrus. Iya, Bang Idrus. Oh, gua panggil engkong lagi. Kumpulin aja. Makasih, gua panggil engkong ya engkong. Iya. Cucu banyak. Abang dipanggil engkong. Udah. Makasih. Bapak Hajat. Gua bergonceng Bapak Hajat ke pasar, Dok. Waduh, boro. Bukan. Iya ke toko mah. Bukan. Oh, mau beli ke toko pakaian kali. Bukan. Habis mau ngapain? Mau dibuang gua di pasar. Pantes mobil sampah udah nungguin. Iya, gua keloncongan gua. Terima kasih Bang Idrus. Kalau nggak ada dia gua nyasar, yang main di sono ikutin dia. Oh, mau nyasar? Iya. Kalau nggak ada dia mau nyasar. Nyasar gua. Syukur. Lalu ke sana ke menceng-menceng. Oh. Gua taruh Bang Idrus mau kemana tahu ngapraknya. Nih dong, gua punya anak. Punya anak. Yang pertama anak gua, oh penyanyi dangdut. Punya anak berapa? Punya anak? Iya. 4. 4? Iya. Bapaknya berapa? Bapaknya 6. Ye, jablay kali. Ada satu, Dok. Satu. Oh. Yang pertama anak gua cakep, Dok. Iya. Penyanyi dangdut. Waduh, perempuan dong. Oh, cakep. Perempuan? Iya. Waduh. Namanya si Desi. Si Desi. Penyanyi dangdut, Dok. Waduh. 3 kali nyanyi lagunya. Yang racun lu. Banyak saweran kali. Anak colo. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Laki perempuan? Perempuan, stres, Dok. Ya. Diajak kondangan dong makan kue. Habis makannya apa? Nolongin bangku, 4. Dok. Iya. Yang ketiga. Ketiga. Si Mamai. Mamai. Iya. Bagaimana? Mai. Oh, begitu. Yang bontot, Dok. Yang bontot siapa? Laki. Laki. Si Arjun. Si Arjun. Arjun. Iya. Anak buat yang bontot laki. Iya. Perempuan 3, laki 1. Oh. Yang bontot tuh, si Iya. Arjun, denger nggak lo? Iya. Arjun. Yang bontot. Budak kali. Itu mak mulutnya lancip amat. Emang gua bawa bebek. Gua panggil. Aduh. Manggil siapa? Si Rintik. Emang? Rumah gua mati lampu lagi, gelap no jendelanya. Masuk angin dia. Gua panggil si Rintik. Manggil si Rintik mau ngapain? Mau dame. Dame, emang anak perempuan mah emang mesti begitu. Iya, Dok. Ya, tapi kalau nggak ada mah ya tungguin aja. Iya. Jadi nungguin mau manggil si Rintik. Iya, Dok. Emang dia mau main kemana? Si Rintik dia lagi belanja, Dok. Ya panggil dah. Belanja sesobok. Belanja sesobok. Udah kali yang manggil dah lu, yang manggil. Ini mau belanja sesobok. Iya. Apaan sesobok? Bekal TV. Ih, buat TV bukan sesobok. Iya, Dok. Sombong. Ini. What? Belum. Oh, belum. Hei, wait. Aduh, jauh. Mendem kali enak nih. Dia bilang doain apa biar panjang umur. Baru bagus tuh. Sehat. Dia tahu Iya. supaya panjang umur. Iya. Soalnya tahu umur mah bakal pendek. nih. Hei, Bang Jajan yang dari kampung Lemo. Iya benar. Sampai juga dia mah. Udah datang lagi. Eh, wait. Di dalam amat. Eh, wait. Oh, babi robokor keliwat. Mirip. Emang. Gua ada amat itu. Eh. Garing, ya, rumah gua oyak semua dah. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. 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 Ma gua kayak lele jumbo. Ma. Siapa? Ma ya. Saya nyari emak. Siapa ini? Nah, ke sono-sono saya, Mak. Ini siapa? Toret? Anak emak. Anak emak siapa? Anak emak. Siapa? Anak sendiri kagak tahu. Namanya siapa? Si Rontok. Anak emak si Rintik, Mak. Oh, si Rintik. Iya. Nyari emak kemana? Belanja, Mak. Nyari emak habis belanja? Iya. Oh, habis belanja nyari emak? Iya. Nyarinya kemana? Di pasar, Mak. Pasar? Aduh, Mak. Di Indomaret rame dah. Atau yang sepi mah kuburan. Saya nyari emak di becak kagak ada. Berarti emak ngurut tuh. Abang, tuh, dipanggil lah. No, dia malah kasih botak. Udah, udah. Mak, berarti pacar saya kali, Mak. Kan saya janda, lakinya nggak ada mati. Iya. Tadi kata dia, iya, iya. Orang ini lain, Mak. Ay, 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 ay. Sabar, sabar. Ambilin, Mak, kumpulin. Hah? Lah iya, Mak. Kan Mak janda kapan, Mak? Malu-maluin, kan ngado-ngado, rujak. Mak kayak monyet aja itu suapin. Ada apanya, Mak? Kenapa, Mak? Kalau dia mah panjang umur, kalau mama bukan panjang umur. Apa? Panjang tunggir. Iya, nunggu ayam. Menggaya dari lemu, nyampe juga dia. Mak, saya kan habis dari pasar. Iya. Beli sayuran. Iya. Ih, Mari. turunin. Mak jorok ya? Mak kalau udah tua jorok? Kentut kayak dangdut itu. Masa orang kentut disco? Mak manggil saya mau apa, Mak? Oh, udah, tuh, mano. Joget, Mak, kita yang nyanyi. Ayo. Thank nama gerekan. Hai, ya, ngapain lu? Bang Junet nih dari kebun besar. Ada, Mak. Iya. Bang Junet? Iya, lagi direp-repin aja, Mak. Iya. Katanya kapan, Mak? Mak lu rintik? Iya. Kapan mati? Gitu. Kalau mati mah selawatan banyak. Atau ini aku nggak kamu taik-taikin. Tuh, lihat gimana kalau nggak dipegang. Udah mulai begitu. Tarik lagi ya, San. Ya, gitu. Emang dia bandel ongkoh. Udah ngondoi di lo bilangin tukang kerek. Aduh, jangan kagak mau ngomong, nyariin aja ya Si Desi kelihatan. ngebel, si Desi lagi ngebel lagi. Mana? Desi. Udah kita temuin, Mak. Iya, kita temuin. Sinyarnya ini. Halo? Halo? Wah, kalau mecet gua. Oh, nomornya 23. Monyet. Enggak, 22 kali ya. Halo? Ya ilah nih, apa bunyi melulu. 36 kali nomornya ke sini. 36. Halo? Halo, siapa ini? Saya emaknya si Desi. Si Desi. Iya, ya, emaknya. Bukan. Siapa? Saya Amsir. Iya, Amsir. Amsir punya apa dia, Mak? Mak, Amsir pacar kita kali. Nggak punya apa dia, Mak? Apanya melebak mulu. Salah kali. Halo? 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 Nah, nyambung. Di mana, Nong? Di Malaysia. Aduh, di Malaysia. Jauh amat itu si Desi. Lagi sio, lagi sio. Desi? Eh? Pulang, Nong? Iya, saya pulang. Udah nyampe di mana, Nong? Itu sampai di Dadap. Cepet amat. Naik kapal terbang kan tuh ya? Pulang, Nong. Iya. Pulang. Pulang, Nong. Iya, ini lagi jalan. Lagi jalan katanya. Ayo, Mak, kita ketemu yuk. Ya untuk Bapak aja sekeluarga. Cepet-cepet, Pak. Tiada berguna, betapa mengharapkan kasihku kembali. Buat Bapak Haja keluarga, untuk pada tamu itu semua, buat orang Singarawa, buat rombongan juga, Bapak Haji Ali. Dia yang utama, semua derita, derita di mata, dan telah terpisah dari kita walau putus asa, tertawa tak guna, tak Udah, dok. Setan tinggi lawak keluar. Serem amat tuh anak gua kayak setan aja. Mak, tadi siapa sih, Mak? Lama. Ya. Setan do anak gua. Jember anak gua. Pajak bayarin kan 40 dia. Nggak demen kan anak. Lu cablak biasa. Mak, Hah? kamu coba dibiri-biri bonding, Mak. Itu yang dibelau, dibelau. Enggak, jangan ngomong ya. Nah, bukan mukeretan lu, Bang. Bang Supian bukan mukeretan. Lu enggak lau, sial. Iya, anak Jember jasa. Dulu udah kayak pelbak, tablak. Mak, matanya kemana itu? Nyanyi dari Malaysia. Tuh, dari Malaysia begini. Ada apa, Bunda? Ini, nah emang Bunda. Waduh, celananya mah anjing. Legging, legging, tolol legging. Anjing. Nggak tahu. Najis gua kata dia. Mati kagak mau nenek-nenek. Wow, udah bau pesak ini nenek-nenek. Emang gua bakaran batu. Dadah lo. Nggak, nggak gua tanya. Dua raka lo ke gua lo. Kembali. Biarin aja. Nggak gua tanya. Iya, apalagi gua nanya lo najis. Gua mau mati beranak gitu. Aduh, gua makan buntinya. Gua nih punya anak lu gua cuek aja gua. Gua pernah gua kaya punya anak lu. Tetangga ngomong, Mak. Iya. Desi, malu kalau jalan pantatnya ngebul amat. Udah bocor kali knalpotnya. Bocor, knalpot mak. Apa gua motor emang? Gua naik oli kali ini. Oh, iya, urusan gua. Mama jadi babi ya, Mak. Hei! Loncong nih. Oh iya. Aduh, dari mana-mana bawa apa, Desi? Iya, kurang bagaimana, Mama? Dari mana-mana saya pulang bawa ikan, saya seret, bakal umpanin emak. Berarti banyak tuh, Mak, ikan tuh. Apa, Dodo, menjair kayak gini yang utali diseren. Banyak-banyak. Kurang bagaimana saya sama emak. Aduh, ikan satu udah pakai tali yang panjang diseret. Dari sono sampai ke sini, sampai ke rumah, saya sumpah ya saya. Supaya kenapa, no? Sumpahin emak biar mati. Hei! Bajunya mah dangdut. Iya, tepugu. Biduan mau ganti-ganti. Lu nyanyi apa di sono? Hah? Nyanyi itu. Yang lagunya begini, Mak. Tidur. Bangun lagi. Bangun tidur. Tidur lagi. Bangun tidur. Tidur. Coba ngantuk matanya, tolol. Yang bener. Ngantuk mata, Mak. Ketelimbang saya kemarin, Mak. Lawan. Mana kelawan? Waraka lu. Udah, coba gua dengerin nyanyi. Buruan. Terus ngomel lah terus. Lu aja ngomelin lu, lu nya bandel. Anjing, Mas. Iya, anjing. Suaranya kemana? Suaranya udah soak. Terus, boleh. Tili lepah hajat. Mak, benerin, Mak. Benerin sendiri, manggil gua. Tilil ibu hajat. Mak. Tilil Pak RT. Mak, tangan saya. Turunnya sendiri. Kenapa saya nggak ada, Mak? Jangan. Tidak mati mak telak apa? Ini gua mati loh. Gua mau kalau mati lo mainnya di beroe emang. Lu ngomong budak-budak beroe lo. Ini benar nyanyinya. Nyanyi dangdut, nyanyi dangdut. Tahu rumahnya ya, ya. Nyanyi. Rumahnya kita di mana ya? Gara-gara punya utang, gara-gara sebotol gua udah Gara-gara punya utang. Jangan ngomong malu kalau. Gara-gara apa? Gara-gara sabool minuman. Sebotol, sebotol. Gua gara-gara utang lagi. Wah, ketemu nih. Wadah. Waduh. Hah? Apa itu? Aduh. Di sana no. Dalam. Nah. Gua kemana ini gua? Ya ada dipaksa gua nyanyi udah ketarik. Nyiksa lu orang jadah lu. Aduh, gua mau diajak anak. Iya. Mak ini kampung apa, Mak? Pinggir rawa. Oh. Pinggir rawa. Iya. Mana teh, Mak? Ini ada lu kemana? Ada di dalam tuh anu mah tuh. Nong, Mamai. Waduh. Nih, do anak gua, do. Oh, anak Mai ini. Iya. Ini mah anak. Namanya siapa? Mai, Mai. Kan begitu amat. Iya. Saya mah anak Mai. paling ngelasan. Mak. Nong. Nong belum makan, Mak. Mamai belum makan. Sama sama saya juga belum makan. Ya, sering kan gitu. Iya. Mak masak apa? Waduh. Gede-gede. Amat ya. Laki gua doyan. Mak, kalau Arjun lagi kuliah. Kuliah, kuliah. Jalan-jalan yuk. Pemandangan. Pemandangan. Ke kota. Ayo. Jalan. Ayo berangkat. Di rumah gua kunci. Sana bro. Aduh, sayang. Kita belum ketemu orang. Jadi belum bisa nanya gimana di pesantren. Kita sudah berhasil. Habis-habis kekeruk partai. Karena muslihat dari Bang Gilang menjadi seorang Iya. Bahkan istrinya sudah dikawin. Istrinya perempuan. Ayo Laut. Kita jalan, kita jalan, jalan. Ayo jalan. Buang datu tidak mengapa. Buang datu tidak mengapa. Seorang muda Kalau kaki tidak ada nona. Ada orang, 4 orang. Kita tanya, mungkin dia tahu. Ayo. Jatuh di tanah. Di pinggir jalan terlalu, lalu jaga mata kemana. Jalan ini hari kita menuju pelan-pelan, siapa tahu ini hari kita dapat rezeki. Ya. Hah? Mana ini hari kita menuju? Buat apa? Kedatang ini. di sini nih. Bukan di pasar, pemandangan dong. Pemandangan. Siapa, Pak? Siapa? Waduh. Tong. Ye, dia ada udah pandai. Salim. Boy, dia ada. Baik, kalau. Udah lama, Mama. Sama. Tidak ada apa tuh. Mama dari Gua mau ke rumah lo, Ma. Lu mau mana? Udah kalau gitu gua duluan deh ya. Ya. Apa-apa ntar gua panggil ya. Iya. Iya, dia mah begitu doang dia mah. Hah? Nah, ada lagi. Banyak amat yang nanya nih. Waduh, kuping lebar begitu ganteng. Hai. How are you? You ayah. Hai. Hai. Anda tukang becak? Ini siapa? Ini anak saya. Ono? Anak saya. Ono? Anak saya. Jablay juga nenek-nenek, anaknya banyak. Iya, saya mah kalau laki saya pengen, ayo. Oh. Kemarin katanya knalpotnya ngebul. Ah, olinya turun. Kenalan, Mak? Oh iya. Siapa namanya? Saya Mas Aman. Oh, yang mana? Ini anak saya si Desi. Oh, terbuat dari apa dia, Ya, Mak? begitulah, dari kayu kekabusan. Oh, bibirnya kayak pel, Pak. Ya, emang begitu makanya. Makanya apa, Ya, Mak? ada bangkai tikus, bangkai tikus. Oh. Mas, dia orang Palembang. Iya. Oh, ada apa ya? Saya ada perlu, Mak. Oh iya, iya. Ini kenalan ponakan saya dulu. Oh. Ya. Ya, saya Durasman, Mak. Itu siapa, Mak? Ini anak saya. Oh, cantik banget ya, Mak. Mama, ini juga anak saya cakep. Masih perawan. Jangan goceng 2000 ge iya aja deh, Mak. Anaknya, Mak? Iya, iya, anak saya yang bungas gini. Oh, ketuaan anaknya ya, Mak? Ya, iya. Ketuaan anaknya? Ini siapa? Sama Mak. Aduh, lahirnya duluan dia tuh saya, itu emaknya. Ini lagi kok koet melulu nih. Iya. Yang itu siapa, Mak? Anak saya juga. Oh, anaknya cantik-cantik ya, Mak ya. Iya. Yang satu yang stres di rumah. Oh, masih ada lagi yang di rumah? Iya, anak saya yang di rumah, Mak. Stres. Hah? Stres. Iya, pengennya gupak melulu. Mak, Hah? Saya mau nanya, Mak. Iya, iya. Jauh saya melangkah ke sini, Mak, ini Palembang ya, Mak? Iya. Saya mau nanya, Mak, apa betul di sini ada pondok pesantren, Mak? Pondok pesantren? Iya, Mak. Yang si Kiai Samar, Mak. Oh, di Pasar Kuto. Di. Mak, dia kembar ini. Kembar, ya. Mana? Ini belum kawin, Mak. Masih perawan semua. Oh. Ini juga belum kawin. Iya. Dia duras. Iya, ya dah, kita tanya dulu dah. Enggak. Enggak. Iya, lu sih ngerebek. Radio kurang batu. Iya, Mak. Iya. Dengar kabar katanya di sini ada pondok pesantren Kiai Samar, Mak. Cek. Emang? Gila, Memang ada kiai pesantren ini? Enggak ada, Mak. Kiai mah ada gak orang ngaji, Mak. Mak, dia makannya oli bekas kali. Merebek, Mak. Lu bilang dengan pakai tikus. Begini, Mak. Iya. Sebetulnya saya lagi mencari pesantrenan Kiai Samar, merbot mainan. Begini, adik-adik. Iya. Saya juga dari kecil apa begini tua nggak ada pesantren. Mas, lu orang Palembang. Iya. Jadi nggak bohong. Nggak. Wah, saya nggak percaya, Mak. Ndak kate. Oh, Ndak kate. Ndak kate tuh kata dia, ndak kate. Iya, benar. Kalau di asli orang Palembang nggak kate itu nggak ada, Mak. Oh iya. Iya. Dari Palembang ke Jawa naik kapal. Ndak kate tuh, jadi nggak pendek. Cuma kotok kate itu, Mak. Itu lagi. Ini deh bener. Iya. Dedi Rahman. Ah. Kagak ada namanya. Nggak ada, Mak. Nggak ada. Jadi begini, Mak. Ya. Kalau warteg ada wartegnya. Warteg. Kali pengen makan. Mak. Hah? Iya. Saya nggak ketawa. Video putih saya coklat tadi kopi susu, Mak. Iya. Tapi dia juga baru. Alah, nunjukin kaki lah. Bodo amat, panjang pendek lah. Ini lagi ceramah apa aja? Ma dia kayak ikan sapu-sapu, Mak. Hei, jangan berisik. Hei, jangan berisik. Aku orang Bukit Tinggi. Ku tujak kau, Kerupuk, kemplang, Mak, ya. Kalau memang Ma nggak tahu, mungkin Ma bisa saya ngantar saya ke kelurahan. Mungkin kelurahan lebih tahu, Ma. Saya ngomong ke situ. Iya. Boleh. Bener di kelurahan kali ada tahu kelurahan. Nah, mau Ma ngantar saya, Ma? Iya. Tapi Ma di sini dulu, saya mau beli es dulu sebentar ya. Ma, Apa? Lurah nggak ada, Ma. Mana? Ngurusin kemarin ke kecamatan, belum pulang. Ngurusin apa? Iya, ngurusin apa? Kampung lu nyolok. Iya, Dorasman. Ya, Maya, saya duluan ya. Ya. Teng di depan gua. Tentang teng teng tentang teng teng tetenya pada peot apa manusia. Siapa sampean? Ha? Iya, gua antepin aja. Sam. Pengolen. Siapa ini? Bacot gede jasa kayak mobil tanah. Sama. Begitu pengen bebesaran sama gua, habis orok dibakar. Enggak ada, gua ketawa kebiasa. Hei, berisik kau, hei, hei. Aku orang Bukit Tinggi, aku tijak kau. Hei, mereka mau pada kemana? Hah? Merbot, apa kau? Apa aku nggak ngerti? Mainan kan? Aku orang Bukit Tinggi loh. Kamu nggak kenal saya? Enggak. Orang Minangkabau. Minangkabau. Campur dah ini Minangkabau ada Belanda ini mah. Udah deh, jangan pura-pura. Kamu merebut mainan kan? Siapa ini? Saya Durasman. Gua nggak tahu, gua nggak kenal lo. Hah? Gua perlu kenal lo sama perempuan cantik. Hei, lo, jangan main di pojokan aja lo. Ngapain main di pojokan mulu lo, kesetrum lo. Gua mau perempuan cantik. Minggir. Bang, siapa lo? Ini orang yang saya cari-cari sejak lama ini. Saya pengen tahu di mana istri saya, Bang. Istri saya di mana? Ya jelas gua kenal lah. Cuma berapa doang. Dia udah kenal sama kita. Padahal gua. Mamai matanya nunduk aja itu. Ustadz Samir, Ustadz Mainan, Amil. Hei, tak deras, Bang. Iya, Bang. Terlanjur lu udah kenalin gua. Jelas saya kenal sama abang, meskipun abang pakaiannya berubah juga, sejelas saya tahu, Bang. Jelik mata lo, gua nggak sangka lo. Pandai pantas lo menjadi ustadz di bagian Cisauk. Bang, saya minta, oh ini ada emak saya, Bang. Saya Durasman, Bang. Bang, kebetulan saya sedang cari orang, Bang. Bang Dadap, jauh saya merantau ke daerah Palembang, mencari istri saya. Kebetulan orang itu ada di sini, Bang Dadap. Sudah saya tanyakan dia tidak mengakui di mana istri saya berada, Bang. Nanyain siapa lo? Nanya ini bini gua. Bini lo? Iya. Ya, siapa namanya? Maka bini gua siapa nanya? Yang namanya Rogaya yang pernah lu bawa waktu itu. Si Rogaya? Lah iya. Udah enak dia mah. Dia Betul kan, Bang? Permasalahannya itu. Permasalahannya dia telah membawa istri saya. Ah. Iya, dia mengatakan katanya ada pesantren di sini, Bang. Iya. Lebih baik ini hari jelaskan. Bahwa Ustadz yang sesungguhnya ragu agama, Ustadz tolong. Mau kita tipu. Itu. Kenapa bini lu gua bawa? Pada waktu itu gua perlu uang. Kalau lu bicara jujur seadanya sama gua, nggak mungkin bini lu gua bawa. Justru itu, Bang. Dengan adanya kejujuran saya bisa sampai di daerah Palembang tanpa naik pesawat apapun. Sudah mendapatkan ilmu saya dari dia, meskipun dia telah menipu saya, Bang. Kenapa lu dari jauh tadi ikut-ikutan gua? Ini kali biang keladinya nih. Udah fair. Sekarang begini aja, Tat. Gua udah kenal. Lu, Le. Terlanjur lu udah mengenalin gua. Hah? Memang gua benar. Gua sebagai Ustadz Samir. Bahkan Bang Kilap Kiai Samar. Hah? Neverbot mainan dan Amir. Betul. Ini hari memang gua merampok di rumah lu secara halus. Oh. Gua pakai tipu muslihat. Gua pakai baju hitam udah pasti gua bakal digerebek. Berarti lu bukannya Ustadz selama ini. Gua hanya menipu. Lu telah tipu dua sekarang ini. Udah habis-habisan, bahkan istri lu juga jangan lu cari. Dikawin sama Bang Kilap. Bang. Minggir, ini siapa? Oh, gua ini perlu tahu orang. Saya kebetulan ketemu sahabat saya. Jangan ikut campur. Ini urusan saya dengan pribadi Ustadz. Saudara, ini suatu penipuan buat saudara. Kalau mau merampok, jangan tipu segala Ustadz. Sobat, memang sengaja merampok saya pakai tipu muslihat. Ibarat saya menangkap ikan, ikannya kena airnya jangan sampai buta. Udah, minggir sobat. Lebih bagus saudara balikin istrinya. Siapa sobat? Punya masih Dadap. Dadap? Iya. Apa batali-batalinya dengan orang-orang? Karena gua membela yang kebenaran. Enggak ada saudara, enggak ada sana. Jadi Bang Dadap membela. Betul. Enggak bakal bisa. Setapak saya nggak bakal beli. Oh, dua. Thank you. Apa nenek gayung aja jatuh. Mencari yang nipu orang. Goblok. Begitu. Pengen nipu jadi santri tolol. Dagang, karena belum bekerja. Begitu. Pengen banyak setan lu. Dulu. Saudara-saudara. Atau ting beletak Urusan aja ini malah ada gua pakai batu cincin lagi rem jada. Lu mikir, jangan ikut campur lu urusan gua itu perbuatan gua. Enggak, gua kamu bener mah. Minggir, hei, Dap. Sekali lagi gua katakan. Lu mau minggir nggak urusan ini? Lu jangan bantu si Ustadz Durasman. Saudara, paling enak makan karadok, lucak karak buat suka ini. Sobat jamak berasa jago, bergerak buat gampang. Apa lu? Lu jangan ikut campur cicak. Awas. Bakal gua pulang. Kalau gua bawa perempuan itu. Siap. Awas hati-hati, eh. Tiwas, Kang Mas, tiwas. Moal katari. Buka baju. Ntar kelihatan pacoknya dia. Mak, Bang Dadap, saya banyak berterima kasih kepada Abang sudah membantu saya. Iya, Bang. Oke. Iya, Bang. Ayo kita antar lah. Ya. Ayo, Mak. Baiklah hadirin penonton pendengar yang berbahagia, maka demikian tadi cerita mencari isi dua kalimat syahadat sampai di sini tamat. Kami berhenti dengan hormat kepada tuan rumah selamat, para penonton selamat, dan kami pun yang ditonton selamat. Kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya dan kami kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.